Tapi bék neujak pike keu kiamat. Tapeugah donya ka akhé, peue nyang geupeugah lé Nabi ka trok uroe nyoe peureulée peugah. Ka nyata. Kiamat bék neujak pike. Maté geutanyoe dua boh sunut treuk gohlom kiamat. Sabab jih le that mantong geupeutreun lam tanda-tanda nyang besar. Jadi gohlom treb mantong kiamat. Nyang peureulée tapeugah, tanda keuneuk kiamat ka nyata. Kiamat teujadi. Nyang tapike kon keu kiamat, keu maté droe teuh singoh. Pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom seunang Yahudi dan Nasrani, sigohlom tanyoe peugét peurnyataan, teubiet lam agama tanyoe, kamoe lam agama awaknyan. Nyan uroe nyoe ipeutamong teuh budaya Yahudi mi keunoe u Indonesia. Sabab Yahudi nyang paleng yo uroe Indonesia, meunyoe Indonesia ka ék dikuasai, mudah-mudahan. Nyoe, meunyoe Yahudi anco, teujalak lom geutanyoe ureuëng Islam nyoe kan lagée taminah bak ujeuen taadam beuteurayueng. Meutamah bulut teuh singoh. Ka meunoe lôn peugah. Jinoe Yahudi teungoh jiseurang lé awak Iran. Awak Iran, awak Syiah. Awak hana akui sahabat kecuali Ali. Sahabat laén mandum kafé kira lé awak Syiah, kecuali Ali sidroe. Uroe nyoe nyang bela Palestina, nyang seurang Yahudi awaknyan. Bila Yahudi anco di permukaan bumoe singoh ateueh kekuasaan, ateueh perbuatan Iran. Sedangkan Iran musoh ngon geutanyoe. Jih nyang na meutuhan ngon Allah ngon Nabi Muhammad, sahabat hana kira. Musoh ngon geutanyoe jih, nyoe gata gurée. Kaum muslimin berbahagia, sabab nyang ureuëng Islam uroe nyoe kan haba mangat sagai buet tan. Nyan Palestina nyan neukalon berpuluh-puluh tahun ka ireuloh lé iprang lé Yahudi. 18 persen teuk tinggai negara Palestina. Laén ka abéh reubot lé Yahudi. Ho ureuëng Islam nyang peugah droe umat Islam bersaudara. Ci neubayangkan, inoe teungoh ibela lé Iran. Nyoe meunyoe lheueh keu Iran teungoh kuat, Iran berkuasa, Iran teuga. Negara donya nyang teuga limong boh. Nyang pertama Amerika, nyang kedua Rusia, nyang keulhée Korea Utara, nyang keupeuet Cina, nyang keulimong Iran. Nyoe negara kuat limong boh. Iran nyoe ureuëng Islam, tapi Islam jih hana ikui sahabat. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak tanyoe supaya ada persiapan. Jadi uroe nyoe Yahudi ireuloh agama Islam ateueh Tuhan berkata dalam Al-Quran, meunyoe hana ibeudôh Yahudi ireuloh Quran, ireuloh agama Islam, berarti bateue Quran. Hanjeuet sakheun sadaqallahul azim, maha benar Allah atas segala firman. Meunyoe meunan mi deungoe beugét bék salah paham. Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Uroe nyoe meunyoe hana lahé Yahudi peureuloh agama, berarti bateue Quran. Meunyoe meunan Allah nyang berkehendak untuk Yahudi menghancurkan Islam. Maka negara uroe nyoe di mana ureuëng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh lôn peugah di Myanmar. Myanmar nyan sedikit ureuëng Islam Rohingya. Sedangkan ureuëng Rohingya nyan ureuëng Islam tumpah darah jih sinan. Ipoh lé ureuëng Buddha, ipeugah lé Buddha, lé awaknyan, mau mati di darat atau di laut. Nyoe maté i laôt, nyoe pat sampan beurangkat. Maka ureuëng Rohingya maté lam laôt, padahai jih tumpah darah nyan di Myanmar. Tempat kelahiran, lagée tanyoe lahé di Aceh. Karena kekuatan Buddha kuat, jih ipoh maté itu, hai bidua inan. Unhur di Cina mi 15 juta ureuëng Islam. Ipoh lé ureuëng Cina nyang kon Islam. Aneuëk dara ipeurkosa, iyue peurkosa bak ayah. Ma iyue peurkosa bak aneuëk agam. Iyue peurkosa satu sama lain, disiksa, masjid di bumi hanguskan. Ureuëng jipoh ureuëng Islam di Cina, di Unhur 15 juta ureuëng Cina. Kemudian di India, 1,8 miliar ureuëng India, 270 juta ureuëng Islam sebanyak ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuëk dara pakai jilbab, masjid jitot, kulét ulée ureuëng ipluek, lidah ikoh, disiksa habis-habisan ureuëng Islam. Kenapa berani? Karena banyak orang yang non-Islam. Coba kembali ke Indonesia. Indonesia 270 juta penduduk. 85% ureuëng Islam. Tapi nyang udeb merdeka nyang kon ureuëng Islam. Ureuëng Islam udeb tersepit, terjepit, merebut kemerdekaan dan semangat Allahu Akbar. Tapi watée merdeka nanggroe Indonesia, nyang pajoh bak mona mirah kon ureuëng Islam, kaum muslimin, Yahudi, Yahudi laén. Karena pakon? Lam parlemen nyang na di Indonesia nyan, sedikit sekali ureuëng Islam, le that ureuëng nyang kon Islam di parlemen. Maka bajée sagai Islam, lagée Megawati. Ibu na Hajah Megawati, tapi keu ureuëng Islam. Padahai jih kon, jih hana agama, ureuëng keujawen, awas mah bakai. Bèk bak lé ureuëng nyan sabon cot sampan, sabon cot sampan. Pike lé ureuëng nyan jalôi koh-koh sabon nyang keujeuet murah. Bak sabon cot sampan. Jadi nama ureuëng Islam nyoe ka trok ata Nabi peugah peue atra. Ya'ti 'alan nasi zamanun, lagi akan datang ateueh umat lôn, kheun Nabi. Bak saboh zaman la yabqa minal Qur'an illa darsu. Hana lé ureuëng yakin baca Quran keucuali tadarus. Hafalan Al-Quran, ikut musabaqah. Wala minal Islam illa ismu. Hana lé ureuëng yakin dengan Islam hanya kecuali nama. Boh nan Islam. Lagée nan Cina tu. Nyan Cina-Cina nyan le nyang nan Islam dipakai. Kaum muslimin berbahagia. Wala minad dini illa rasmu. Hana lé ureuëng yakin dengan agama kecuali resam. Peugét resam agama sagai. Kaum muslimin yang berbahagia, di Aceh hana, mungkin sedikit na, bak gob leubeh banyak. Kiban peugah resam. Koh boh aneuk, nyan sunnah Rasul. Watée malam ipeuduek kibot, nyan pu sunnah Yahudi. Jadi nama Islam sunnah Rasul, peugét buet Yahudi. Nyoe bak gob takalon. Kaum muslimin yang berbahagia, bila kana lhée boh faktor nyoe, nyoe wa haula'i alamatul qiyamah, nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe meunan nyang peureulée tapeugah kon keu kiamat mi. Nyang geunyatakan lé Allah uroe nyoe lam Al-Qur'an lahé pada uroe nyoe. Nyang keujeuet 'oh takalon uroe nyoe keubudayaan Yahudi nyang ka itamong, ipeutamong lé Yahudi di Ofor keunoe nyoe, teumasok nyoe atra Yahudi. Akwa. Nyoe atra Yahudi nyoe. Jadi mak dan sekalian, tapi di tanyoe nyoe nomor sa ureuëng pakai di Indonesia, bahkan donya, ék dikuasai ekonomi lé jih. Budaya jinoe budaya Yahudi peutamong. Kemudian, jih peutamong budaya nyan diperkuatkan lé pemerintah Indonesia. Nyang peugét undang-undang DPR. Contoh lôn peugah. Nyoe hana peue tapeusalah, taduek di negara kon negara Islam, negara Pancasila. Tapi geutanyoe harus pandai-pandai meuniti buih. Jaga, lôn bi pandangan saboh. Di Padang hana Cina. Dan hana ilét Cina lé awak Padang. Hana beungéh Cina keu awak Padang. Padang hana beungéh keu Cina. Tapi Cina han udeb i Padang, pakon? Imeukat kupi, kupi han ijieb ureuëng. Imeukat saka, saka han ibloe bak Cina. Peue nyang ipeulaku jih han lagot, geureutok punggong ibeudôh beurangkat. Bék tiapoh Cina meulanggar deungon huköm. I geutanyoe Aceh kon meunan, nyan meunyoe iduek Cina i Peuntang Labu imeukat grosir barang sembako, nyan keunan mandum ureuëng bloe barang, murah bak Cina. Nyan itée uroe raya ijak ikirém seutrom, nyan seutrom bangai meulhèe boh, beurata sagoe nyang peugah lé ureuëng, ikirém THR lé Cina. Lé toke. Nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, i gob nyan ban cara ikeureuja. Jadi Yahudi bék tiapoh lé geutanyoe, karena keu lheueh agama, meulanggar. Pakriban cit teuma meunyoe keu lheueh agama lé Yahudi. Mi dan sekalian jitôh ujeuen, droeneuh beudôh nak woe. Neumeudoa, "Ya Allah, beupirang ujeuen." Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, sedangkan ujeuen nyan geubri lé Allah untuk menyiram tumbuh-tumbuhan, peurintah bak malaikat Mikail. Droeneuh jak woe u rumoh peureulée bék bulut, keupeue neudoa beupirang ujeuen, i gob peureulée beu ujeuen. Ié hana lé lam mon. Meunyoe meunan kiban teuma, ujeuen ka jitôh droeneuh woe, bék meulakée beupirang ujeuen. Pakriban cit teungku, kadang i gob peureulée keu ujeuen, pakék mantel. Beudôh woe, keupeue talakée beupirang. Watée ka trok lagée nyoe keujadian peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata pada uroe nyoe, bék lé pike keu Yahudi nyan, peue cit. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia, peuseulamat diri kah dan aneuk-aneuk kah, keuluwarga kah dari budaya-budaya Yahudi, perbuatan-perbuatan Yahudi untuk memasukkan manusia ke neraka. Nyoe bèk lôn peugah jiôh nyang pandangan sehari-hari. Nyan HP. Nyoe peue teuma nyang hana lam HP nyoe. Tanyoe tasok luweue lhèe lapéh, tasok bajèe peuet lapéh, pinggan ija krông nam lapéh. Bèk deuh atra nyan bak aneuk dara teuh, ureueng agam. Malaikat, yaitu akal. Óh dudoe geupeugöt manusia lembaga Adam, geubeuntuk geutanyoe. San ureueng cu ureueng droeneuh pungo, theun lé peulisi. Geuhuköm desya geutanyoe bila hana tapuasa, bila hana taseumayang. Kareuna pakon? Gohlom akil balek, gohlom takleuh huköm keupada geutanyoe, gohlom peunoh akal. Adak bak donya ureueng jihuköm kon ureueng, jihuköm akal. Ibeudôh pancuri ya cue udeueng droe 5 kilo. Beudôh lapor bak peulisi droe. Óh bai peuriksa lé peulisi, teunyata ureueng nyan pungo. Hasé peumeriksaan ureueng cu ureueng droeneuh pungo. Itheun lé peulisi. Meunyoe itheun beurarti peulisi nyan pungo. Meunyoe itheun lé peulisi, jih pungo. Ureueng pungo hana takleuh huköm. Nyang keujeuet kareuna geupeugah singoh tacue atra gob geukoh jaroe. Taleuem idéh manoe geucungké mata singoh uroe akhirat. Nyan menghampirkan paham kepada manusia, dalil madlul. Sabab nyang geuhuköm kon mata singoh, hana geuhuköm mata. Allah pertama geuciptakan akal geuboh bak binatang. Keudua geupeugah nafsu, astagfirullah. Allah pertama geuciptakan akal geuboh bak malaikat. Keudua geupeugah nafsu geuboh bak binatang. Binatang yaitu nafsu, malaikat yaitu akal. Óh dudoe geupeugöt manusia lembaga Adam, geubeuntuk geutanyoe. Kosong hana sapeue na, lembaga, wadah kosong. Barô geupasoe akal dan nafsu dalam. Nyang keujeuet malaikat pih geutanyoe, binatang pih geutanyoe. Nyoe manusia beuntuk makhluk manusia sagai. Di dalam nyang berkuasa malaikat atau binatang. Nyang keujeuet takalon perkembangan manusia, kalon perkembangan binatang, hana beda-beda jauh, beda-beda tipis ngon awaknyan. Contoh lôn peugah, kaum muslimin berbahagia neujak u kota neu lampu mirah. Rab teungoh neuboda hu lampu mirah. Nyan lampu mirah nyan keu ureueng jipakè. Harus tadong bèk mupok ureueng laén. Tapi ureueng nyang sifeuet-sifeuet binatang, ada lampu mirah geujak aju sabab kon keu ureueng, keu binatang. Kon keu binatang, lampu mirah keu ureueng. Gai meurasa droe keu binatang, geutamong aju lampu mirah hana upu. Nyoe sifeuet binatang ureueng. Taakui atau tidak, itulah dia. Awak nyan mi lôn peugah lom. Peungalaman. Leumo sabe tateumé yue trieng nyan asai cot uroe, nyang keunan seutôt. Hana ho laén jak. Ureueng geutanyoe tajép kupi bak warong, warong dah warong teungku, sabe-sabe hinan seutôt ureueng bak warong nyan. Maka hana beda. Kaum mak dan sekalian asai syurga. Meunan cit masalah harta, masalah semuanya, sifeuet-sifeuet binatang nyang na bak geutanyoe. Jadi nyang lahé bak geutanyoe sifat jih. Keumudian lheueh geupeugöt lé malaikat geutanyoe geuboh akai dan nafsu. Nyang keujeuet nyang geuhuköm singoh lé Allah akal. Meunyoe hana akal, hana taleuh huköm, geuhuköm ureueng meuakai. Maka aneuk miet 13 thon u yup hana geupeudosa lé Allah, kareuna gohlom peunoh akal. 14 thon u ateueh, takleuh huköm, akil balek, tanggong jaweueb deungon Tuhan. Maka kategori sama dengan anak di bawah umur, 13 thon u yup, nyan huköm Islam. Ipeugöt lé Yahudi. Barang Yahudi diekspor ke Indonesia, isahkan lé pemerintah, ipeugöt lah aneuk miet di bawah umur 18 thon. Anak di bawah umur 18 thon, irampok Honda, irampok HP, ijép minuman kreueh, ipiep sabu-sabu, iperkosa aneuk gob, peugöt tawuran sekolah ke sekolah. Watèe idrop lé peulisi, watèe ipeuriksa, 17 thon 6 buleuen umu. 17 thon 9 buleuen umu. Tidak dapat dihukum, masih di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. 18 thon umu di bawah umur, aneuk agam, ék peuraya pruet aneuk gob limong boh. Ék di bawah umur macam ni. Aneuk inong di bawah umur 18 thon, itoh aneuk meupeuet boh, di bawah umur mantong nyan. Nyoe ban keulakuan keuluwan nyang dilakukan. Nyang keujeuet nyang dipeulindong aneuk muda nyoe supaya dipeuanco moral, lôn hana treb lé maté, droeneuh siat ka maté. Nyoe nyang peureulée peuanco generasi. Sadar atau tidak, inilah dia. Maka inoe hana peue tapeugah lé mi. Nyang keujeuet keunyataan inoe siap-siap geutanyoe sagai di Aceh mi, perkuatkan mak dan sekalian, isme ureuëng Aceh, yaitu agama beukon. Nyoe nyang peureulée peugah. Abak inoe, nyoe nyang ya kafé keu Indonesia, Indonesia inoe ka anco Islam jih. Anco mi. Contoh lôn peugah. Ateueh pemilu ureuëng hana geuingat droe geuh syedara ureuëng Islam. Nyang penting soe nyang bi péng. Peureuté Cina uroe nyoe itamong keu Indonesia. Perindo, Perindo ata Cina toke po, toke jih Cina. Peureulée péng jeuet tamong jeuet nan ata nyoe. Hai péng meuhator neugara ôn, péng mandum inoe urusan keureuja. Maka geutanyoe mi hana dapat peugah lé jinoe, nyang keujeuet maka lôn peusan bak droeneuh, Aceh nyoe mantong na hak beuôt treuk, pat dua hak Aceh. Perjanjian Ikrar Lamteh 1953, istimewa beragama. Maka tanyoe mantong bebas beragama. Mantong jeuet tapeugah beurangkapeue. Meunyoe gob itamong keunoe jeuet taseukak lé geutanyoe. Tapi meunyoe lagée model Medan tidak bisa. Maka hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Nyang keujeuet peristiwa barosa geubri lé Allah. Tsunami terjadi di Indonesia, di Aceh barosa geubri tsunami. Geupeuglah teuh bak bala lé Allah Taala. Sabab manusia di Aceh watée nyan 32 thon kalon konflik di Aceh. Nyang peureulée neucok keusimpulan putra. 416 droe aneuk bajeueng lahé dari masa konflik. 416 droe aneuk bajeueng lahé di Aceh watée masa konflik. Nyan kon bandum Aceh, cuman lhée boh Aceh. Aceh Utara saboh, Taklok Bireuen Lhokseumawe, Aceh Timu saboh, Taklok Idi Langsa, Kuala Simpang, Aceh Pidie saboh, Taklok Pidie Jaya ngon Kabupaten Pidie. Nan kalon lhée boh kabupaten, 32 thon konflik, aneuk bajeueng lahé 416 droe. Man uroe nyoe beubena keu awaknyan, ka meuaneuk cit. Nyan peue haba? Nyang keujeuet leubeh-leubeh meunyoe watée lam gampông, aneuk inong rusak dum watée nyan. Jadi geutanyoe mi dan sekalian, Allah geubri tsunami barosa u Aceh, mantong sayang lé Allah keu ureuëng, Allah keupada ureuëng Aceh. 32 thon konflik Aceh. Bangke ureuëng Aceh ateueh jalan teutiek-tiek lagée bangke asée. Kemudian mi dan sekalian, ureuëng hana meuho manyét sampai 1600 leubeh. Mak dan sekalian asoe syeuruga, perkosaan terjadi di Aceh luar biasa masa konflik. Nyoe bandum beujeuet keu peungalaman tanyoe, beujeuet keu iéleumé tapeuroleh, Allah sayang mantong keu geutanyoe. Ci meunyoe hana tsunami nyan, sampai uroe nyoe mantong peulaku inong keu lé gob. Siapa yang bekerja, yang kuat berkuasa. Meunyoe ka nanggroe prang, pane beurlaku huköm lom, maté-maté laju keudroe. Nyan keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, deungon tsunami nyan Allah bri keu geutanyoe seulamat. Jaga uroe nyoe. Nyoe hana troh salah gob. Bak tanyoe pih yah-yah ilée bangai ngon carông. Tawoe keudée eu aneuk itu ateueh abée deuh peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abée meuliweue ka beutôi. Mé mon teumanoe beutôi liweue, jeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan. Hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong wai peuduek namanya ateueh abée, roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet hanjeuet tamah abée meudon lam nyan. Oh, ka gadih icok lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipatho barang keupeu dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Mangka bangai deh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, aneuk dara pih lagée nyan. Kiban na peugét, ipinah mita awak BKO keunoe lam gampông. Boh brimob, boh teuntra, ban trok keunan. Nyan di aneuk dara lam gampông nyan. Asai ka poh 5 seupôt, ka lheueh keuchik bai boh. Kreh, kroh, rana, reh, roh, roh, pun surah seupôt ranan, surah tu limong go jak ranan. Peugét. Bangga teulom. Nyan awaknyan awak agam saban. Bék neupeugah, awaknyan awak agam, tanyoe lagée nyan cit. Nyan ureuëng agam nyan ureuëng inong mi dan sekalian lagée asée ngon bangke kiban. Man bék tajak keunan, bék tapeusak. Na meulimong go taho jak-jak ka ipeugah lé awaknyan orang Aceh manis-manis semua. Kayak India orangnya, pakai jilbab, hidung mancung, orang hitam manis. Bak ngon ipeugah, ipeudeungoe bak tanyoe. Ka maken ureuëng hanjeuet jak lé ka lagée meutumuk lam leubo, ka meungkeh-ngkeh nyan ka ipeugah lagak that tanyoe. Nyan peulaku nyoe. Na meulhèe uroe, peuet uroe berkenalan, kenalan lah dek kenalan. Harjano Pap Leumo Susanto. Ha, iin bang. Nyoe pengalaman. Kaum muslimin berbahagia. Mak dan sekalian asal surga. Coba kita bayangkan. Nyoe aneuk bajeueng uroe nyoe pakiban. Nyang keujeuet maka lôn peugah mi alhamdulillah, jaga batasi aneuk dara, jok bak pendidikan agama lagèe nyoe, tanom keimanan lam tuboh jih. Nyoe pendidikan nyang kana lagèe nyoe mak dan sekalian bèk lé reuleuh. Sabab inoe meunoe lôn peugah, nyoe lôn kalon. Pesantren boh ubit boh rayeuk nyang na maju lhèe boh. Nyang peunoh maju lhèe dua boh Aceh. Nyoe meu'ah lôn peugah. Aceh Utara saboh, taklok jih Bireuen, Aceh Timu saboh, Aceh Pidie saboh. Nyang bila na dayah, na dukungan dari masyarakat. Tapi meunyoe Aceh Timu seubahagian, bèk beungèh lôn peugah. Seubahagian keudeh dayah jih nyan di Sungai Raya nyan lapan goe meugantoe teungku kan. Nyan meu'ah lôn tuan peugah. Sabab pakon dukungan masyarakat kampung hana. Di Meulaboh, masa Ibrahim Hasan geupeugah saboh dayah di Beuregang, luar biasa luwah, lokasi luar biasa gèt. Beudemi Allah, jinoe ka duroh sikrek-krek. Nyang Meulaboh. Meulaboh saboh sagai dayah nyang gèt. Dayah Abu Mahmudin, dayah Sanawiyah Aceh. Laén lagèe nyan jih. Hana berkembang. Pakon? Ureueng masyarakat gampông hana dukungan. Meunyoe na pengajian-pengajian atau na ka lagèe nyoe dakwah-dakwah beu lam komplek, nyan wali murid pun hana ijak. Sabe-sabe bangai nan mi na. Bèk salah. Jadi nyang keujeuet padahai mi lôn peugah bak droeneuh. Agama nyoe seulamat donya akhirat. Yang pertama, di mana kuat agama Islam, Allah geupeulindong dari segala-gala. Kemudian geutanyoe peuseulamat agama, deungon na agama seulamat aneuk dan keuluwarga geutanyoe. Karena pakon? Generasi akan datang mi, "Inna fi yadi subani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe generasi muda. Nyoe generasi nyoe singoh meunyoe hana ilmu agama tatanom. Siapa yang beri pelindungan kepada generasi akan datang? Mak dan sekalian asal surga. Oh nyan meunyoe na tasak lam agama uroe nyoe, mudah-mudahan gampông nyoe terpelihara. Adak na aneuk bajeueng nyang sudah-sudahlah, mungkin ke depan hana lé. Bila na saboh-saboh terjadi, na jalan untuk geupeuubat karena na ilmu agama. Oh nyan ibadat hana peureulèe meunyoe hana ilmu agama. Hana peureulèe ibadat. Peue sabab lôn peugah, "Al-amalu bila ilmin dalalun syadid." Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Jadi geutanyoe berilmu leubeh penting beramal tanpa ilmu. Lôn peugah saboh sejarah, Rasulullah geujak u masjid. Bak binéh, bak teras masjid na sidroe ureueng beuseureuban putéh. Trok Nabi keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum, Muhammad." Hana geuseuôt. "Assalamualaikum, Muhammad." Hana geujaweueb. "Assalamualaikum, Muhammad." Woe ka peugah kah ka Yahudi keu Nabi. Nyoe bang peulimon neuteupeue cit lôn Yahudi. Dum nan meujeubah Nabi geuteupeue Yahudi. Peue ka peugah kah ka Iblih keu dia? Peue ka peugah kah ka Iblih keu Nabi? Hai dunoe peulimon neuteupeue lôn Iblih. Geuturi lé Nabi jih Iblih. Kemudian geutanyong lé Nabi, "Peubuet kah keunoe?" "Lôn peukaru ureueng seumayang," geupeugah. "Man pakon han katamong aju, eh?" "Kana ureueng teungeut di dalam." "Man peue jeuet yo keu ureueng teungeut?" "Ureueng teungeut nyan ureueng malém. Nyang tajaga geuh nyan han tuho plueng-plueng," geupeugah. Jadi meunyoe meunan geukheun lé Nabi, "An-naumu min khairul ibadatil jahil." Ureueng teungeut leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. Nyan meunan perbandingan ilmu. Teungeut ureueng malém leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. An-naumun alimun min khairul ibadatil jahil. Teungeut ureueng malém leubeh gèt daripada ibadat ureueng jahé. Meunyoe meunan mi, kembali kepada bunoe, wajéb meununtut ilmu. Oh nyan geutanyoe, aneuk geutanyoe beumaté dalam ilmu peue sabab? Nyoe payah tapeugah mi bacut, sabab inoe Aceh lôn yakin saboh saát teuiwoe bak sot, maka lôn yakin. Ureueng Aceh bèk lé meupaké-paké teuh politik meunyoe bak lôn. Politik berjalan, nyoe saboh sahada aju. Bèk lé meupaké. Ureueng PA bèk meupaké ngon PI, PI bèk meupaké ngon PAE, PAE bèk meupaké ngon PO. Bak meunan keudeh, keupeue urusan politik-politik aju nyoe? Peue meupaké-paké? Dan ho nyang galak piléh laju. Manusia saban mandum, manusia jih saban. Tameunoe lôn peugah ilôn. Meunyoe na ureuëng peugah kan, nyoe meunyoe lôn teungoh tamong keunan, jeuet kupeugah nyoe jih pulang. Han jeuet nyan. Tapeugah jeuet peue sabab. Droeneuh jeuet neuba moto Pak Keuchik, nyoe Pak Keuchik gampông nyoe muda mantong. Jeuet geuba moto 180. Panton Labu Medan 4 jeuem seungoh geujak moto, 180. Hayeu that ba moto nyan. Jiteupeue lé ureuëng, jipeugah lé ureuëng, "Oh, hayeu that Pak Keuchik ba moto, buet tajang ba moto." 180 jeuet plueng. Ka jeuet. Ci ba moto lôn dak. Cok aneuk kunci, duek bak seutôt moto lôn ci ba. Bèk lé 180, 80 ban bai plueng lam blang. Pat nyang ka carông that meunan. Meunyoe meunan nyang peureulée tapeugah, sistem ka lheueh peugah lé pemerintah Indonesia jeuet taubah nyan. Han jeuet óh ka trok u dalam nyan, nyan keuh nyan tapeubuet. Di luwa jeuet tapeugah barang keupeue keudroe. Nyang keujeuet bèk peureulée meupaké, hana peureulée meupaké. Sabab nyoe teuh Aceh ka tem paké sabe-sabe bangai, ureuëng carông-carông ateueh mita péng. Contoh lagée baroesa nyoe. Prabowo soe peutheun? Muzakir Manaf. Jokowi soe peutheun? Abu Razak. Ma Abu Razak soe, Muzakir Manaf soe? Nyang paké tanyoe piôh-piôh gampông nyan. Nyang cok péng awaknyan. Dia meupaké ju, peugah jih PKI nyoe Islam. Ka meunan tapeugah. Jadi bèk lé sudahlah. Nyoe ka nyoe karab pemilu lôn peugah bacut sabab pakon. Bèk lé meupaké, soe nyang piléh-piléh aju. Hana masalah nyan. Soe nyang galak neupiléh, soe nyang galak droeneuh, keupeue neupaké. Nyang peureulée neupeukuat ukhuwah Islamiyah. Tapakon mi lôn peugah bak droeneuh. Aceh nyoe saboh saát iwoe bak sot adoe-adoe lôn, aneuk-aneuk lôn iwoe bak sot. Lôn hana meuteumé rasa lé, lôn 74 thon ka umu lôn. 74 ka umu, ci neubayangkan, meunyoe umu Ghaleb 63, ka leubeh 11. Man 74 kon karab maté, hai tameudoa panyang umu. Adak tameudoa, boh 74 thon umu pun meudoa panyang. Geu ureueng nyan raya pun teukurong buleuen, pun meudoa, meudoa 11 buleuen. Nyan teukurong puluh program preh laén, pakai pun doa lom. Adak doa, adak doa pih hana geuteurimong Tuhan. Meunyoe geuteurimong doa Tuhan hana maté ureueng sidroe. Lé mugreb baca doa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté. Mambek tameudoa teungku, neumeudoa peurintah Allah, han tapeurintah dosa teuh. "Ud'uni astajib lakum," meulakée ngon kubri kheun Tuhan. Keu meunan, talakée, talakée, urusan geubri urusan Tuhan. Ha, meunyoe geubri kheun geutanyoe, ipai jangka buya ipula padé lam blang, han padé jai ngon lôn, meudoa ngon lôn ba jangka buya. Pula padé lam blang, ipula capi lam blang, timun dewan lam blang. Nyoe di ureueng pula padé jinoe geuklik uroe malam geulakée ujeuen, geuneuk boh baja tanoh ka crah. Di awak pula capi, bèk ujeuen capi ka umbok. Lam blang nyan cit. Nyoe geuteurimong doa ureueng pula padé tu sampai peugah jarak meulakée keuneuk capi gob. Nyan keuh jih, jih meudoa, meudoa ju ka geuyue lé Allah. Nyang geubri hak geuhnyan bèk salah. Lôn 74 thon ka umu. Kadang si maté singoh. Sabab ubena ngon lôn ka abéh maté bandum. Lôn keurateuk tinggai, kan ngon lôn rati ngon ka abéh maté bandum ureueng. Mareun han maté-maté cit. Meunyoe ka trok ajai maté keudroe, nyang keujeuet geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Oh ka trok ajai maté keudroe. Meunyoe lagèe uroe kon kamoe agam tajak iboh paleuet tu, nyan takira keuneuk lotre bèk beungèh tu. Ai barokon watèe nanggroe konflik soe pih simpang lueng. Deungon dua keunong paleuet, lapan tu hana lam moto. Ka keuneuk lotre, kecuali keunong mandum. Atau moto keunong. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asuh surga. Nyang peureulèe lôn peugah nyoe keu generasi keu kah nyoe. Sabab yakin lôn saboh saat Aceh nyoe iwoe bak sot. Yakin lôn. Kembali kepada dasar. Sabab na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bangsa Aceh berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabaca surat Waqiah, nyan pih akhé Fatihah geuh tiga trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah. Baru baca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah, Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah Aceh nyoe akan rhot lam jaroe ulama pada sesaat. Ulama nyang teuh. Sabab ulama na geubagi dua, nyang teuh ulama nyang geumaksud atra nyan. Lôn bi saboh pandangan. Ibeudôh ureueng jak teut rumoh droe. Suai mé 100 boh, ureueng 100 droe ineuk teut rumoh. Droe ulama. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureueng iplueng. Nyan geumaksud ulama Waréh Nabi, "Ud'u ila sabi rabbika bil hikmah." Iteubiet hikmah lam babah gobnyan, sehingga rumoh gob keuneuk reuloh hana jadi. Tapi na sebagian ureuëng nyang mengaku ulama, rumoh gob teungoh gak-gak ka ijaro ngon batée gara-gara haba ulama. Nyan ulama cit nyan. Jadi nyang geumaksud lé Syekh Abdul Qadir Jailani Aceh nyoe rhot lam jaroe ulama, pewaris daripada Nabi. Nyang teuh, nyoe keujeuet peureulée lôn bi pandangan mi beuôk keudroeneuh, sabab ilmu nyoe kon hana beutôi ilmu, peumahaman jih nyang hana beutôi. Droeneuh paham meunoe, lôn paham meudeh. Beurangkat dari satu ayat. Beurangkat dari saboh hadis nyan, dari ayat nyan. Tapi paham droeneuh meudeh, paham lôn meunoe. Nyang salah ka ilmu, peumahaman nyang salah. Lôn bi saboh cuntoh ilée. Gampông lôn uroe nyan teungku ureuëng bang asa Isya geubang. Buleuen puasa, gobnyan bang asa Isya. Maken ramé ureuëng inong jak taraweh, óh lheueh geubang maken panyang ca-e gobnyan meulatah. Meunyoe ban-ban puasa ka ramé ureuëng inong seumayang, ka dudoe habéh keudroe tiga peuet droe ureuëng-ureuëng karab maté. Meunyoe ban-ban peunoh ureuëng inong seumayang. Di gobnyan lheueh geubang, rara siteungoh jeuem geumeuca-e. Lôn beudôh lôn, lôn peugah, nyoe malam nyoe lheueh neubang bék neumeuca-e. Meunyoe hana tém meuseulaweuet, neuduek bak sagoe meulasah, keupeue neumeuca-e lheueh neubang? Geubeudôh Teungku Imum geudhôt lôn. Kon ca-e nyan, peue ca-e nyan, nyan nyang geukheun-kheun nyan ka iéleumé nyang geukheun peue tapeugah ca-e. Lôn peugah ca-e, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Engka dawa neuh. Nyoe cit deungoe beugét. Peue atra nyang geukheun ca-e lôn peugah ilôn. Asai lheueh geubang sabe geupeugah, seutia that-that Nabi Muhammad. Geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad, umat geumita. Nyan sabe geukheun, lôn peugah lôn, lôn nyan ca-e, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Kan ka dawa lôn nyan salah, ka peumahaman salah. Meunyoe lagée nyan iéleumé hai Teungku Imum, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat, sinyoe ka tiek nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geujak rueng, karena seutia that bunoe, kan ka geujak rueng, hai seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Óh lheueh geutiek lé malaikat, beudôh Nabi geujak rueng. Boh meunyoe lagée nyan buet Nabi, keupeue malaikat teuma? Kan geupakèk Nabi mantong uroe akhirat. Muhammad keunoe lé that. Nyoe awak Panté Bayam lam nuraka peue lam syeuruga, ci peugah ju lé gata. Hék malaikat lheueh geusidang geutiek lam nuraka, beudôh Nabi geujak rueng. Meunyoe lagée nyan leubeh gampang ngon Nabi mantong, keupeue malaikat lom? Geupeugah Teungku Imum, teuma kon lagée nyan, nyan keuneuk lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Lagée nyan, tapi kon nyan. Kiban cit. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka nyan jahiliyah. Lahé Nabi di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh ureuëng geutiek lam syeuruga. Teuh syeuruga Islam, Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, teuh apui tutong. Irom ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, dituek lam kanat bu, jipoh patah igoe. Nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geupeuseulamat geutanyoe saboh-saboh dari nuraka keu syeuruga, dari jahiliyah keu Islamiyah. Nyoe meunoe barô beutôi. Meunyoe paham tanyoe bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe meunan buet Nabi Muhammad, ka jeuet éh ngon lakoe gob droeneuh ju, hana peue geujak cok Nabi uroe akhirat bék yo neuh. Na geuh nyan. Nyan meunan iéleumé. Jadi nyoe keuhinoe timbul pemahaman nyang berbeda. Maka perkelahianlah Islam satu sama lain. Mi, nyang keujeuet watée na dakwah-dakwah maulud. Ureuëng bék lé geupeugah-peugah jinoe Nabi gasien. Salah saboh penghinaan keu Nabi luar biasa. Nyang seulalu geupeugah nyoe ureuëng inong pih meunyoe tapeugah haba beutôi han ék geudeungoe geuh nyan meumét-mét punggong. Meunyoe haba hana beutôi galak, haba-haba hén galak geuh. Padahai nyoe haba beutôi peureulée peugah. Tapi karab maté teuh Nabi hana turi. Nyang na singoh peupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Ka geupreh Nabi geuduek bak ulée titi. Dia tapike awak mita seudeukah, hai ramé that ureuëng bak ulée tuti, lalu lalang ureuëng, di nan geuduek pike awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi. Dia deungoe dakwah mulod, dia peugah Nabi gasien. Pane gasien Nabi mak tu. Donya ata Nabi, langét ata Nabi, udeb droeneuh peuleueh nyan ata Nabi. Bék lé peugah-peugah Nabi gasien. Hana gasien Nabi. Donya langét ata Nabi, laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meuhana kareuna gata Muhammad hana kupeugét sapeue kheun Allah. Dari peue geupeugét? Dari Nur Muhammad. Meunyoe meunan kon gasien Nabi, meunyoe Nabi gasien, 20 boh unta jak jok méuh lé Habib bin Malik. Ka meugeucok ureuëng gasien. Geutulak lé Nabi, pakon? Han geutueng. Geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangke, kheun Nabi. "Faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureuëng cinta donya, toh tanda-tanda ingin suka harta, ingin kekayaan. Kaum muslimin berbahagia, ingin hidup mewah. Moto han sép saboh, bloe meulimong boh. Hana nyang 2 M, peuduek nyang 4 M. Ingin kekayaan tumpuk segala-galanya. Mah han jeuet kaya lam Islam, jeuet. Tapi kembali cinta, bék cinta harta. Meunyoe na harta, tanyoe alihkan kepada orang lain nyang sebahagian. Ureuëng gasien. Bék teuseupôt nyang peugah tanyoe, "As-sadaqatu tudfa'ul bala," seudeukah tulak bala. Tanyoe bék roh. Ngai jok atra gob tanyoe, tulak bala. Lagée ureuëng peugah jameun kan, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, awai ureuëng gasien teuma rugai 500 thon. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, awai ureuëng gasien teuma rugai, teuma syeuruga 500 thon. Uroe jéh geupeugah nyan, jinoe peue jih hana geupeugah lé. Jinoe peugah that. Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya, pane geupeugah lom, bék tamong ngon nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, mak Nabi hana gasien. Geujak jok méuh 20 boh unta, jok méuh Habib Malik geutulak han geutueng pakon. "Ibda binafsika, summa biman takulu." Sigohlom tayue gob tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumé ngon ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh barang. Meunyoe meunan singoh ureuëng nyang mat nanggroe Aceh. Ulama nyang mat nanggroe Aceh singoh, yang tidak cinta dengan harta dan dunia, yang peuseulamat umat, kiban sahabat Abu Bakar, kiban Rasulullah, itulah dia suri toladan kepada kita. Nyoe barô beunar. Bék salah, nyoe singoh akan mat nanggroe Aceh. Nyoe meunurot lôn geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka meunyoe atra nyoe singoh ka trok keunoe mi dan ayah sekalian, Aceh akan harum kembali lagée jameun. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reunggang, huköm adé tan bée padé nyang meureulang, neumeufuti Quran suci keu peudoman. Mungken teuma Aceh akan kembali lom jaya, insya Allah. Peue sabab? Seluruh donya jinoe lôn peugah mi bak droeneuh, seluruh donya. Nyang paleng gét jinoe donya teuk nyoe keu donya Aceh. Seluruh donya nyang paleng gét jinoe donya teuk nyoe keu donya Aceh. Laén hana gét lé bandum. Peue sabab? Di Aceh hana teumpat meuzina. Hana lokasi teumpat meuzina di Aceh. Teumpat piep sabu-sabu hana. Beutabu ureuëng Aceh na piep sabu, na meuzina, nyan teuseurah ureuëng nyang peureulée peugah, kon peugah ureuëng, peugah donya nanggroe. Hana teumpat. Meunyoe i Medan leungkap dumpeue, i Jakarta leungkap. Ureuëng jih kan geupeugah di Arab hana asèe. Jameun geupeugah di Arab hana asèe, uroe nyoe mi awak Arab ka jeuet keu asèe. Nyang kiban? Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asèe, kiban? Maka lôn peugah ilôn seluruh donya nyoe keu Aceh nyoe nyang gét saboh treuk. Sabab hana teumpat. Nyoe Arab nyan 2037 thon treuk beujeuet keu Eropah baru. Nyoe uroe nyoe ka jeuet meuzina awak Arab. Mé inong hana nikah, bak hotel ka teubuka. Uroe jih tidak boleh. Nyang keujeuet lôn peugah hana lé nanggroe nyang suci seuleubeh Aceh. Maka keumbali singoh sang panutan umat lam donya u Aceh, walaupun Ka'bah kiblat keudeh, tapi panutan singoh keunoe. Maka keumbali Aceh akan yue bak sot, minyeuk khi bada keurikot, óh muot reubak sot meugisa. Nyang keujeuet peureulée generasi bék canggong singoh mi dan ayah sekalian, dan Aceh bék ipeupake. Nyoe teungoh mupake di Aceh juga bèk munafik, bèk peunafi. Ulama nyoe ngon ulama jéh beukelahi, perselisihan paham, han sép ileumèe. Jéh peugah sesat, jéh peugah sesat. Padahai tidak boleh. Peue sabab? Mi dan ayah sekalian, ilmu lhèe boh lam agama. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Ilmu fiqah nyoe mi ilmu hukum. Ilmu tauhid ilmu Tuhan. Ilmu tasawuf ilmu makrifat. Jadi lhèe boh ilmu nyoe hana saban-saban. Meunyoe saban jih keu peugah lhèe boh, keu peugah saboh mantong. Bak selisih paham bunoe, pemahaman han saban, nyoe hinoe timbul perdawaan antara satu sama lain. Nyoe taharap bèk na teujadi di Aceh. Mi, karena pakon? Lôn peugah bak droeneuh bacut. Ilmu syariat lahé bak Nabi. Lôn bi peunghampiran paham beuh. Bèk kaduek ateueh bantai meuteumut geukheun lé ma. Nyan syariat. Nyang hakikat tujuan jih nyoe meuteumut. Bèk kaduek yue reunyeun meurapuek keu geupeugah lé ma ateueh uroe jih. Kan meurapuek, jameun ureueng inong hana geutôk liweue cungon. Rok geupakèk pirok umpang teupông nyang meunan tu. Taduek deh, talangah keudeh nyan. Jadi han geubi peugah meurapuek han jeuet duek. Nyan syariat, hakikat jih ka meurapuek. Meunyoe meunan ilmu syariat lagèe nyoe, hakikat meudeh. Maka geupeugah lé Nabi bak saboh hadis, "Wasyari'atu bila hakikatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal hakikatu bila syariatin batilah." Hakikat tanpa syariat batal. Jadi syariat keureuja bak Nabi. Lahé perbuatan Nabi geukheun syariat. Beudôh droe nyoe jak ék moto. Nyan syariat geukheun. Ka lahé bak ureueng droeneuh ka neuék moto. Dikeureuja lé jasmani. Nyan syariat, melahirkan perbuatan geukheun syariat. Nyang tujuan, tujuan nyang na teupeu ho, hakikat tujuan, nyang na teupeu tujuan soe, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana iteuho tujuan. Trok lam moto itanyong ho neujak mawa, hana kuteuho lom nyan. Trok Leubong itanyong mawa ho neujak ilèe, hana kuteuho lom hai. Trok u Simpang Ulim bidang moto-moto itanyong, ci neupeugah mawa ho neujak. Hana kuteuho lom nyan, ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat hana hakikat, hana meuho tujuan keureuja. Nyang keujeuet mi dan ayah sekalian, mak dan ayah, nyoe harus taakui. Nyang keujeuet ilmu lhèe boh lam agama, limong sempurna, syariat keureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyoe ilmu. Maka droeneuh na ilmu, hana ilmu neuibadat hana beutôi. Wajéb meununtut ilmu. Contoh lôn peugah, tajak bak ureueng maté. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Rai teuh ujeueng ku imum geukasyuk aju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka gabuk ka rai ujeueng. Nyan abéh kupi-kupi gob hana trok zikir bak Allah Taala, hana trok pahala keu ureueng maté. Sabab pakriban cit, afdalu dzikri fa'lam annahu la, la, bruek nam, iyup, pusat i ateueh, i teungoh-teungoh makam kalimah la. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illa Allah. La Yahudi peutamong. Tanyoe Aceh maka lôn peugah ilôn kan, ureueng Aceh bèk tinggai lam lé, bèk, istilah jih bèk iko-iko nyan, bèk tinggal diam, geutanyoe kon tameulhö, persiapkan generasi. Karena pakon, meunoe lôn peugah biôh, bah lôn peugah bacut. Nyoe jinoe mi dan ayah sekalian, di mana ureueng-ureueng Islam nyang sedikit ipoh. Contoh di Myanmar, Myanmar nyan awak Rohingya nyan, nyan awak Islam, tanah tumpah darah Rohingya. Tapi uroe nyoe jibi ultimatum lé awak Buddha, peue kah maté darat atau maté laôt idéng. Karena pakon Islam sedikit. Maté laôt, nyoe pat sampan beurangkat, maka ijak keunoe sabe-sabe. Kemudian di nanggroe Cina, di Cina 15 juta ureueng Islam. Diperkosa aneuk dara, iperkosa aneuk bak ayah, iperkosa ma bak aneuk, ipoh, ipasoe lam peunjara, lam keurengkeng, disiksa 24 jeuem, 15 juta ureueng Islam nanggroe Cina. Di India 270 juta ureueng Islam. Karena awaknyan 1,8, 1,8 M awak India, 1,5 awak Cina. 270 juta umat Islam sebanyak ureueng nyang na di Indonesia. Gara-gara pakai jilbab, Nyoe disiksa masjid jitot ureuëng ipoh. Seluruh donya Islam, seluruh donya inoe pat nyang na umat Islam udeb terjepit. Maka Yahudi nyang yo bacut keu Indonesia. Karena negara yang terbanyak Islam Indonesia. Nyoe yo. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, u Indonesia nyoe mak dihargai karena pakon le ureuëng Islam. Dihargai dari luar, dari dalam hana, pura-pura baik. Maka uroe nyoe di Indonesia nyoe ureuëng Kristen 15 persen, 15 persen Buddha, Kristen, Konghucu, peue lé lom saboh treuk hana teupeue. Jadi kemudian Islam 85 persen, laén kon Islam. Tapi udeb uroe nyoe leubeh seunang udeb awaknyan daripada udeb ureuëng Islam. Rebut kemerdekaan kon awak Kristen, awak Cina. Oke, kon awak Cina, kon awak Kristen, awak tanyoe Islam. Dengan semangat Allahu Akbar. Tapi uroe nyoe, ureuëng Islam ditindas di Indonesia. Tidak bisa bergerak ureuëng Islam, ituduh merongrong Pancasila dan sebagainya. Nyoe cara kerja. Nyang keujeuet uroe nyoe cara kerja po Indonesia mi, nyoe lôn peugah keu aneuk geutanyoe, program Yahudi. Ijih iteubiet peraturan lé Yahudi, meunyoe basa laén lôn peugah barang Yahudi ipeubloe nyang meukat pemerintah Indonesia, nyang peulagot. Barang Yahudi yang diproduk pertama hak asasi manusia, pelanggaran HAM dipeugah. Nyoe hak asasi manusia nyoe atra Yahudi nyoe. Até maté ureuëng geujak Teungku Imum bak kubu. Maté droe, maté lôn geujak bak kubu. Óh trok keunan geuduek bak ulée kubu, bak ulée lôn geuduek Teungku Imum bak kubu. Ureuëng ramé watée lôn ka u dalam. Geupeugah Teungku Imum, nyoe saat trok ureuëng dua droe bék yo teuh. Trok makhluk Tuhan dua droe bék yo teuh. Khalqin min khalqillah. Peuneujeuet Allah trok. Geujak teumeung bak gata treuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatika, ma imamuka, ma ikhwanuka." Jaweueb lé gata deungon lidah nyang sahih, deungon lidah nyang fasih, deungon itikeuet nyang sahih. Abéh geupeurunoe lé Teungku Imum mandum, beudôh Teungku Imum woe droe-droe neuwoe bandum, tinggai lôn lam kubu sidroe. Na siat trok malaikat. Trok malaikat lôn hana yo lé ka geupeugah Teungku Imum trok makhluk Tuhan dua droe. Lôn breh-breh cit trok ka trok. Trok keunan geudong ju bak ulée lôn geutanyong ju lé malaikat. "Ma ikhwanuka?" "Ma rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." Watée trok bak "Ma ikhwanuka?" Peue geujaweueb Teungku Imum? "Ikhwanul muslimin." Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn jaweueb. Malaikat geujak dua geuh, surat dua ôn geumé, atra geujok lé malaikat Rakib dan Atid. Rakib Atid geutuléh peurbuatan tanyoe peue nyang tabuet dan tapeugah. Droeneuh neudeungoe haba lôn nyang meusuara, neukalon nyang meurupa. Di dalam nyoe hana neuteupeue droeneuh. Tapi Tuhan Maha Tahu, geucatat lé malaikat. Watée lôn ka maté geujak geujok bak malaikat Munkar wa Nakir. Nyoe hai, atra i Mak Kasem nyoe ka meuninggai, atra nyoe. Geucok lé malaikat Munkar wa Nakir geujak ju keu lôn, nyang meunoe geupeuduek rot likot. Geudong ju ikeue geutanyong, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Islam, Al-Quran imum lôn." "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," lôn peugah bak malaikat. Surat nyoe ka lheueh geutuléh lé malaikat, ka geujok bak gobnyan. Geumat likot lagée nyan. Bak lôn peugah, "Ikhwanul muslimin." Geupeutunyok ju malaikat, "Peue kapeugah ma tanyoe? Nyoe pat meutuléh kon meunan. Teuh udeb lam donya 11 rumoh ka meupaké bui budoe, ngon cara ma ka hana gon. Até dengki iri bak kah bandum dua kapeugah ikhwanul muslimin." Nyoe geusipak han teudeungoe peuleueh angén, mak. Cuman neuci pike siat nyoe lagée nyoe cara keureuja, ék jeuet meunan Teungku Imum geujak peungeuet malaikat, peungeuet tanyoe kan ulang kiban cara. Nyoe kiban cara ci peugah sa. Peue meumadat, peue ék asée ngon singoh tanpa uroe nyoe, nyang keujeuet inoe mudah urusan. Ureuëng seumayang hana payah lé. Ata seumayang keu kira-kira mantong padum thon na, 15 thon hana geuseumayang kira-kira. Wie dan jaroe aju. Siuroe limong goe, limong goe seumayang, padum limong goe, sithon sekian ploh reutôh goe, sigoe siuroe padum breueh. Ini tu pulang puléh. Abéh breueh geuwie jaroe na dua thoi teungoh. Hana seumayang boh breueh dua thoi teungoh. Breueh nyang na sithon, hana peue bagi tulak lhée goe. Tulak keudeh sigoe, tulak keudeh sigoe, keunoe sigoe treuk kapreh, kaseb lhée thoi teungoh. Jok aju, hana payah seumayang lé. Na iéleumé tulak breueh jih neupeugah lom. Tulak breueh ngon seumayang mungken nyan jeuet keu seudeukah na. Tapi seumayang han itôb ngon seumayang. Bék peumudah-mudah urusan Allah. Watée maté hana jak beuet lé. Cok péng mantong 15 juta yue beuet bak ureuëng laén mantong keu mak teuh, beuet that keu mak lôn. Sabab tadeungoe geupeugah meunyoe na ureuëng beuet, meunyoe na ureuëng deungoe geubeuet, hana trok malaikat geujak seuheueh. Geupike geuh malaikat lagée Iblih kayok keu Quran, hana geujak-jak lé deungoe ureuëng beuet. Jadi nyoe lagée-lagée nyoe kheueh nyang peureulée mi lôn peugah bak droeneuh, supaya untuk datang ke pengajian. Fidyah seumayang puasa na, tapi peuseumayang hana. Meunyoe tajok dan ka neutôb seumayang geutanyoe, mungken jeuet keu seudeukah meunyoe beunar. Nyang seumayang tidak bisa ditempel dengan breueh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe inoe ringan masalah syariat. Tapi keu ata ka beukeudeh teungoh ka beureh. Inoe hana masalah sapeue, lagée na bak lôn. Bak lôn ureuëng asai lheueh geubang Isya, buleuen puasa. Kub teuga-teuga geumeucai, sabab buleuen puasa, meunyoe ban-ban puasa ureuëng inong peunoh jak meutraweh. Asai ka ban puasa, reulamé ureuëng inong jak, nyang ka meuli habéh-habéh habéh jukroe. Nyang nyan asai lheueh azan Isya, kub treb-treb geumeusalaweuet, geumeucai meunyoe na ureuëng inong. Peue teuma geukheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Jadi lôn peugah lé lôn, bak saboh malam lôn peugah nyoe bék lé neumeucai lé neubang. Meunyoe hana tem meusalaweuet neuduek atau meulasah, keupeue neumeucai lé neubang. Geubeudôh Teungku Imum geupeugah bak lôn nyan kon cai nyan, iéleumé nyang geukheun nyan. Nyoe hinoe meudawa ureuëng Islam sabe-sabe Islam. Mupake antara Islam ngon Islam. Jadi mi lôn peugah bak droeneuh, di lôn peugah iéleumé, Teungku Imum peugah iéleumé, lôn peugah cai. Peue teuma geukheun maka lôn peugah cai. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyan lôn peugah ilôn cai, Teungku Imum lôn peugah iéleumé. Meunyoe lagée nyan iéleumé, uroe akhirat geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar. Geuhôi malaikat geuhisab geupeuriksa. Hasé peuriksa malaikat nyoe sinyoe ka tiek lam nuraka. Geumat bak punyueng lé malaikat geutiek lam nuraka. Beudôh Nabi geuareueng. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad kareuna gobnyan seutia, keupeue geupakèk malaikat uroe akhirat? Geupakèk Nabi mantong lé Tuhan, Muhammad keunoe ilée that. Nyoe awak gampông Tingkeum nyoe ci eu lam nuraka peue lam syeuruga. Adak geujak tiek keudeh lé malaikat, geujak rueng lé Nabi nyang dudoe. Ka geumupakat ngon Nabi mantong dua goe keureuja. Jadi geutanyong lé Teungku bak lôn, man kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Maka iéleumé peureulée peumahaman nyang keuh peureulée tajak beuet. Bék sayang. Jangan ipeulhö kareuna ipeulhö si ureuëng, ureuëng hana iéleumé dum mupake. Nyoe ka tapeugah, nyoe kan mangat nyoe lagée nyoe kan, mantong kana iéleumé bacut, nyoe ka tapeugah gob sesat kan biasa nyoe. Padahai meunyoe ureuëng meuiéleumé han geujikheun gob sesat. Mi dan ayah sekalian, lôn peugah teuk meunyoe meunan pakriban. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nuraka jahiliyah. Di teungoh nuraka lahé Nabi. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Nyang toh syeuruga Islam, seulamat, seujahteura. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong syeuruga. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka. Ureuëng maté lam Islam hareuem tamong nuraka, wajéb syeuruga. Nyang toh nuraka jahiliyah, nyang toh syeuruga Islamiyah. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, toh apui tutong, irong ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditu'ée lam kanat bu, jipoh patah igoe, nyan hana geupakoe lé Nabi. Nyang peunteng geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari jahiliyah keu Islamiyah, dari nuraka keu syeuruga. Nyan lagée nyan nyang beutôi. Meunyoe lagée bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ureuëng agam ka jeuet peulaku inong-inong gob baju hana peue, na Nabi geujak cok teungoh bak yo na. Keucuali hana gobnyan. Meunan iéleumé. Nyan keu jeuet peumahaman jih hana. Jadi watée maté ureuëng geujak Teungku Imum geujak peuingat, "Ma ikhwanuka," toh syedara gata, tajaweueb ikhwanal muslimin, nyoe kon meunoe cara keureuja, ilmu lhée boh lam agama. Nyoe deungoe lôn peugah ngat seulamat puasa. Bék puasa ci a ci in meukeutut hana dong seumayang hana pré tapi até brok lagée ham teupeugah. Kiban cara tapeusaboh ureuëng Aceh. Nyoe Aceh nyoe peureulée meusaboh nyoe. Peutabu peureté politik keudeh le di Aceh tapi ureuëng beumeusaboh até pakon. Aceh nyoe saboh saát keumbali keu Aceh mi neupatéh lôn. Nyang bék tanyong pajan hana tupan jah ilôn nyang tuan jah. Sabab meunoe nyang peunteng meunoe mantong lôn peugah. Bruek jeuem na leuboi 12 boh lam bruek jeuem. Boh jeuem droeneuh, boh jeuem lôn, boh ubit, boh rayeuk, leuboi jeuem dua lam jeuem 12 boh leuboi. Nyoe jeuem poh 11 nyoe. Nyoe jeuem poh 11. Mi. Poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyoe jeuem poh 11, poh 12 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 12 peue teuma? Jarôm. Jarôm nyang gohlom na, poh 12 ka na u dalam. Qadarullah yang belum kita tahu kapan. Nyang keujeuet peureulée lôn peuingat syedara lôn, kareuna pakon, bék meupaké masalah peureté le di Aceh bah beuleu keudeh peureté, tam paké ureuëng teuh pemilu. Nyang paké ureuëng Aceh watée Jokowi ngon Prabowo. Jokowi hana piléh PKI geupeugah. Inoe Prabowo peue ka teuma? Kan ka ilée punggong Jokowi, peue ka jih PKI. Nyang keujeuet dia turot teupoi peubangai lé gob. Watée peujalan pemilu Aceh nan teungoh cara jih Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Nyoe roh na ureuëng peugah lom kana peureté Aceh lom saboh PAS, Partai PAS, atra ulama. Nyang peue ka ipeusaneut nyan, begini begitu. Kana ureuëng peugah meunan, trép saboh mantong PA Aceh keu pulo that. Bak lôn bah beuleu keudeh. Bah beuleu keudeh partai di Aceh. Kawé bacé pakai cangguek, kawé seungko pakai glang, kawé kakab pakai udeueng, kawé surée pakai biléh. Meunyoe takawé surée taboh cangguek, ka meurok droe nyan. Bah beuleu peureté. Nyang ulama piléh ulama, nyang ureuëng GAM piléh ureuëng GAM, ureuëng carông piléh ureuëng carông, tanyoe peureté bangai piléh nyang bangai-bangai. Óh ka meusapat keudeh bak parlemen ureuëng nyan, geupeurapatkan barisan, geutuntut Aceh nyang ka ipeulaku lé Jakarta. Uroe nyoe Aceh termiskin di Indonesia. Termiskin nomor satu ureuëng Aceh. Bloe kapai ureuëng Aceh, peumeurdeka, han meurdeka Indonesia tanpa Aceh. Kapai ié ureuëng Aceh, malai hak Panglima Laôt ureuëng Aceh. Kaum muslimin berbahagia, dumpeue bak Aceh, trok bak meuh ipai Jakarta ata ureuëng Aceh. Tapi geutanyoe Aceh kiban peulaku uroe nyoe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, pakon nyang ka meujanji hana ibi, peue sabab? Sifeuet bansa lôn carông gob han teumeungaku bangai droe hana teupeue, nyoe keuh lagée nyan rasa. Maka beusaboh ureuëng Aceh mandum, wada' syai' fil makan, letak benda pada salah satu pada ahli. Kalau tidak, kehancuran akan tiba. Meu beutôi keubeue hana salah, tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Payah takui nyan. Meu keubeue weuek jakeuet wajéb Teungku Imum, nyoe nyang beujalan. Nyoe keuh salah persepsi uroe seupôt. Maka lôn peusan syedara umi ureuëng syiek, peurapatkan barisan ureuëng Aceh nyang teupiléh bak parlemen iban Aceh. Lakée MoU Helsinki nyang di Jakarta, meunan cara. Partai politik bah le, nyang salah nan teupat Teungku. Watée trok Banda Aceh, trok u Lhokseumawe, óh teupiléh lé lam gampông, trok keudeh geujak duek, geumeupaké lagée asai rupah tuleueng, nyan barô salah. Nyang keunan salah. Kamu tahu nggak sih, cuma ikutin beberapa langkah ini, kamu bisa dapetin limit pinjaman hingga 80 juta. Mau tahu nggak caranya? Pertama, klik link di bawah video ini untuk download AdaKami. Kedua, isi semua informasi secara lengkap. Ketiga, pilih limit pinjaman kamu dan tunggu verifikasi SMS. Dan uangnya akan ditransfer ke rekening kamu. Pinjaman ini terjamin aman karena sudah berizin dan diawasi oleh OJK. Jadi, tunggu apa lagi? Yuk, ajukan sekarang! Bék salah hana bék salah ureuëng le peureté, tanyoe salah tapaké. Demi kepentingan ureuëng Aceh mika. Nyang keujeuet ureuëng peureulée beumeusaboh di Aceh. Keureut agama tapeusatu. Neudeungoe lôn peugah ka, watée ka maté geujak malaikat nyang ma ya khaunuka. Toh surah gata. Lagée Ikhwanul Muslimin. Sedangkan malaikat ka geutuléh lam donya, droeneuh ngon ulôn udeb pakriban, iri, dengki, sombong, congkak, itu bak mandum droeneuh. Na péng gob nyang susah. Oh hana péng ureuëng bisa apa-apa teuh. Jadi nyan ban até tanyoe. Tanyoe ureuëng brok até, nan teuh ureuëng brok até saban lagée ureuëng lom gob éh ngon lakoe. Takuré pideh-pideh talom gob éh ngon lakoe. Nyan meunyoe talom gob éh ngon lakoe, soe nyang susah? Ureuëng lom peue ureuëng éh ngon lakoe? Nyang lom susah. Ureuëng éh lakoe beuteupeue droe geutanyoe. Ureuëng brok até na, nyang brok até susah. Ureuëng laén hana. Nyoe kaya gob pih susah, hana gob pih apa-apa. Jadi geutuléh meunyoe lé malaikat. Cara jih pakriban mi, ilmu lam agama lhée boh, limong sempurna. Syariat, keureuja, tarekat, jalan. Nyang keujeuet nyoe lôn titik beratkan untuk beuet, untuk beuet, untuk beuet pengajian. Rot pengajian bersatu ureuëng, rot pengajian ukhuwah Islamiyah terjadi. Walau di Aceh, sekop Aceh sekalipun. Sekop ureuëng Aceh ilée, bék tapeugah ilée laén. Meunyoe Jakarta nyan ka ipeupaké inoe Islam ngon Islam, uroe nyan ipeugah Menteri Agama, suara azan, suara asée ipeugah. Suara asée, suara azan keu Menteri Agama. Ibeudôh ulama dari Sumatera Barat, ulama Sumatera Selatan, ulama Sumatera Utara bergerak untuk tuntut Menteri Agama. Jih sedangkan jih nyan ketua Ansor, pemuda NU Nahdlatul Ulama, organisasi yang terbesar di Indonesia, NU Nahdlatul Ulama, 50 juta pengikut. Yang kedua, Muhammadiyah yang dipimpin oleh Din Syamsuddin, 45 juta pengikut. Uroe nyoe NU ka dibeureukat jaroe lé pemerintah. Itarek Ma'ruf Amin keu wakil presiden. Ipeuduek ketua Ansor sebagai menteri agama. Nyan lagée jih peugah ureuëng suara azan, suara asée, ka jeuet koh lidah sibeuna jih. Tapi ban beugerak ulama, ikeue ipeubaréh pemuda Ansor, meureutôh juta, meujuta pemuda Ansor. Meunyoe jadeh beugerak ureuëng jih, meupaké Islam ngon Islam, manoe darah di Jakarta, maka mundur seulangkah ureuëng nyan. Nyan Menteri Agama, uroe nyoe ongkoh Jawa jih 69 juta. Nyoe kali ukeue 100. Gleueng mantong, gleueng putéh nyan, nyan pangkai 5000 sikrek. Jipeuduek ateueh ureuëng Jawa jih 35.000 gleueng putéh nyan. 210.000 droe ureuëng Jawa jih tiep thon. Ci neuhitongkan padum keuntungan. 3000 kali 21, 210. Ci hitong. Terhitong ata nyan mi 7 miliar laba jiteumeung dari gleueng putéh nyan mantong. Nyang keujeuet maka lôn peugah, oh nyan jih lam inoe hanjeuet peugah ureuëng kafé di Indonesia nyoe, harus non muslim. Nyoe keu Quran ini balek. Maka nyan di Jakarta nyan ka asée cekal awaknyan. Bék salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, inoe Islam sama Islam teungoh dihadu, meunyoe cara laén hana sé. Maka di Aceh kiban cara tapeusaboh Islam, tapeusaboh droe kiban. Ilmu lhée boh. Fiqah, huköm, sah, bateue, sunat, wajéb, iteubiet lam fiqah. Nyoe syariat geukheun. Tarekat jalan. Lagée geutanyoe tajak meuratéb bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bruek nab nyoe pat, pusat nyoe pat, antara bruek nab ngon pusat isinoe makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa, nyoe keunoe iduek makam Allah, makam Allah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Rayeuk jeuet tameuratéb. Nyoe ladôm meuratéb rayeuk beukai peumasalah. Ka teutai juga. Nyang hanjeuet meuratéb salah. Rayeuk hana peue, ubit hana masalah. Makin rayeuk makin gét nak geutar ureuëng. Pakon nyang hanjeuet pulet bui mantong pulet raya tu meuratéb kan jeuet cit. Jadi kaum muslimin nyang hanjeuet salah meutamah huruf la ilaha illallah nyang hanjeuet. Tapi meunyoe tajak bak ureuëng maté afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Rai teuh ujeueng ku imum, geukasok aju lam ku imum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan abéh ie kupi gob hana maksud nyan. Jadi zikir bak teumpat, pakon hinoe la ilaha illa Allah, pakon hinoe teumpat. Terminal moto nyang pat i Pantai Labu ileuen keudè. Ibeudôh Kurnia dari Lhokseumawe ijak u Medan. Trok Pantai Labu jak preh sewa u Jamu Aye jak dong. Na ureueng ék meunurot droeneuh? Kon bak terminal idong, na ureueng ék nyang keunoe Jamu Aye jak. Nyang keujeuet zikir bak teumpat tapeuduek ngon trok bak Tuhan, maka ngon ilmu. Lagèe tsunami ureueng Aceh Barat ideh, ureueng lam meuseujid geuduek, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." I luwa Cina saboh tumbok bak teras, iya hana jiteupeue. Iseutôt irama sagai. Di ureueng di dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Di Cina i luwa jih, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Hai baleuh tsunami mantong. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, hakikat tujuan, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan. Nyoe hakikat nyoe mi tauhid, tauhid Tuhan. Bunoe syariat sah, mubah, makruh, bateue, wajéb lam syariat, lam fiqah. Lam tauhid, inong teungku tari lôn peukaru lé lôn. Cuba lôn kaji diri, peurumoh lôn ipeukaru lé gob, beungéh, hana deh peukaru. Péng droeneuh rhot saboh cak lôn cok lé lôn, sak langkéh hana lôn pulang. Cuba meunyoe péng lôn icok lé gob hana ipulang. Nyoe lam tauhid itamong kaji diri. Watèe trok bak keulhèe ilmu tasawuf, nyoe disinoe mak meutuwah bangkét rasa. Meunyoe ka trok bak tasawuf, disinoe bangkét rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe nyoe na rasa, rasa tidak pernah bohong. Nyang meusulet kon rasa babah. Jieb i laôt saboh tima ibi péng 10 juta. Soe nyang tanyong tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue teungku yo, tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan han item, bak Nabi na rasul hana dusta, bak manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watèe trok bak èlmèe tasawuf, nyoe disinoe teungku meutuwah bangkét rasa. Ubak ka bangkét rasa, neupajoh capli lé droeneuh rasa keueung, lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Aceh ureueng pajoh capli, kiban rasa? Keueung, saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka trok bak tasawuf ka bangkét rasa, isinan barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh, sakét lôn. Lôn khianat droeneuh, meukhianat lôn. Lôn caci droeneuh, meucaci lôn. Lôn tulông droeneuh, meutulông lôn. Nyoe meunyoe ka trok keunoe ilmu jih, bak geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin." Ka cocok hana lé munafék. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong benci satu sama laén, teupatéh iduek atra nyan. Nyan keujeuet keuseulamatan mi lôn peugah bak droeneuh, baik tapuasa, baik taibadat nyang laén, nyoe mi meutuwah jaga lidah bék dusta, até bék brok, peubeureuséh até. Nyoe buleuen suci Ramadhan leubeh gét geutanyoe pakon kurangi berbicara pada yang tidak baik. Maka zikir jih dalam harian na zikir, mambeu tapeubuet mi. Nyang peurtama, meunyoe uroe Jumat zikir jih 1000 goe, "Ya Allah." Nyang keudua, uroe Sabtu zikir jih 1000 goe, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Uroe Minggu zikir jih 1000 goe, "Ya Hayyum ya Qayyum." Bila uroe Senin zikir jih 1000 goe, "La haula wa la quwata illa billah." Uroe Selasa 1000 goe seulaweuet. Uroe Rabu 1000 goe istighfar. Uroe Hamis 1000 goe tasbih, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim." Nyoe peuseulamat lidah setiap hari, supaya watée tamaté singoh, hana teuntée maté singoh atau lusa. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, kiban cara tapeuhadab deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet bulan suci Ramadhan nyoe, bulan peunoh maghfirah, bulan taubat kepada Allah. Taubat kepada Allah bék lé meugisa, bék watée lheueh puasa gisa lom. Sabai jih, "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Sabab manoe mi lôn peugah kan, desya geutanyoe leupah rayeuk. Tapi meunyoe tatobat ngon Allah, bila Allah geuteurimong saboh detik jeuet. Cerita, saboh cerita jameun Rasulullah, sidroe aneuk muda jak kueh kuburan, icok kafan ipeubloe. Keureuja tiep malam jih keureuja nyan. Bak saboh malam, meurumpok aneuk dara umu maté umu 16 thon. Poh 4 seupôt maté. Ijih malam ikueh kuburan. Bah itarek kafan teulanjang aneuk muda, putéh meupeulét-peulét lagak sineuk. Langsong timbul gairah jih keu manyét nyan. Ibeudôh langsong disetubuh manyét. Ibeudôh manyét iduek ipeugah haba ngon jih, "Trok até kah nyoe dum lôn kaluwa bak Allah ka ipeusuci, lôn hadab Nyang Mahasuci, ka peujunub lom lé kah lôn, beutôi-beutôi kah manusia biadab." Teukeujot aneuk muda nyoe mi han iteumeung pakai pakaian, teulanjang bulat, kapak kapik keudeh rumoh Rasulullah lé. Trok keudeh neutamong dalam hai jeuet, meurumpok ngon Abu Bakar. Neupeutamong lôn bak Rasulullah lôn taubat. Bak palang mon Rasulullah geupeugah na basahan, di pinggang basahan nyan. Jih hana pakaian. Trok keunan tiang bak geutanyoe lam rumoh kan peue desya kah? Rayeuk that Rasulullah. Soe rayeuk mumoe ngon langét. Soe rayeuk, rayeuk that Abu Bakar. Soe rayeuk mumoe langét. Rayeuk desya lôn. Soe rayeuk ngon arah kursi. Rayeuk desya lôn, hai Abu Bakar. Cok iba u dalam, geuba u dalam. Trok dalam geutanyong lé Nabi. Peue desya keu rayeuk that jih kapeugah. Ipeugah teuh hai jeuet peugah, peugah jua hana peue. Soe rayeuk ngon bumoe ngon langét, rayeuk desya lôn. Soe rayeuk ngon sifat rahmat, soe rayeuk ngon arah kursi, rayeuk desya lôn Rasulullah. Soe rayeuk ngon sifat Rahman Rahim Tuhan. Nyan na lôn tu'oh Rasulullah. Peue desya kah? Ipeugah teuh, ipeurkosa manyét. Teubiet keu Nabi, "Ukhruj, teubiet, teubiet." Hana geuteurimong. Ibeudôh jiplueng u luwa, "Ya Allah, ho lôn jak lom Tuhan lôn, seudangkan bak Rasulullah han geupeutobat lôn." Meukhom-khom muka bak tanoh, teungadah u ateueh imeulakée bak Allah, "Bék neubi maté lôn, ya Allah, sigohlom lôn teurimong taubat." Geukabul doa jih, peurintah malaikat Jibril jak bak Muhammad, "Muhammad, peutobat aneuk muda bunoe amanah Allah, kon gata teurimong tobat, nyang teurimong Allah." Beudôh Nabi peurintah sahabat cok boh seumanoe. Seumanoe junub, keumudian tueng seumayang. Seumayang nyang peurtama seumayang Maghrib. Ayat peurtama geumé lé Rasulullah, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Watée hatta zurtumul maqabir, putôh jantong até, reubah u likot, meuninggal donya, dakhalal jannah. Nyoe mi lôn peusan bak droeneuh, desya geutanyoe bandum berdosa, tapi coba bertobat kepada Allah dengan tobat nasuha. Bulan suci Ramadan, bulan penuh dengan maghfirah, bulan penuh dengan rahmat, dan itqum minan nar. Yang pertama sekali, pelihara lidah, jangan dusta. Yang kedua, pelihara hati, bék brok. Sabab taseumayang berjamaah pahala 27 derajat. Beutôi hana salah. Tapi ngon soe tajamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan, meunyoe hana teungku imum, hana jamaah. Kiban teungku imum nyang na pahala 27? Nyang peurtama, teungku imum nyang malem, nyang lé hafai Quran, nyang paséh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet geuhnyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 óh taseumayang taseudot geuhnyan, teungku imum nyan bakiban? Nyang peurtama, peuet boh syarat nyang geupakée. Sadak, amanah, fatanah, tablék. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan bék na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyang keujeuet mi bandum keudeh keunoe até peulara. Buleuen puasa menjelang puasa, peue nyang tatagun jeuet tajok keu mak tabacut. Tradisi geutanyoe uroe nyoe watée ka basi tawoe bak tarawéh, peugah basa agam, "Ceueu kulak gét neuh mantong, ban takalon ka gluek, ka jok keuneuk jubée basi." Meunyoe neujok sigohlom buka puasa jok, ureueng inong beugét akai keu mak tuan keu yah tuan. Bék seuréng watée ibloe boh timon meusaboh tiga, lhée gét seupôt tiga, ka beungéh. Meunyoe hana mak tuan, hana lahé jih, hana lakoe droeneuh. Nyoe payah jaga bacut. Óh nyan lidah peulihara bulan puasa. Menjelang abéh puasa uroe-uroe raya, nyoe ingat. Ka abéh pungo di ureueng Aceh lôn kalon lôn. Ka peunoh jak bak kubu, mé bungong, nyang lagée nyan bungong. Sira mé ka Jakarta bungong, Medan bungong. Di Aceh pih ka na bungong inoe bak kubu. Keupeue bungong nyan? Filosofi bungong jih peue teuma? Cinta kasih sayang. Nyoe bék bungong tiep preuk keunan, nyoe jak siram ié ateueh kubu. Keupeue ngon leupie? Pasoe seulang mantong peuduek kompresor nideh watée. Tika uroe siteungoh jeuem ka peunoh ié lam kubu, ka jeuet nyan. Sabab nyan kubu nyan kon alam jih. Nyang kubu nyang geutanom geutanyoe kon hinan alam jih. Nyan kuburan, bék khét. Keunan geutanom, geusak keunan bék ihô lé asée. Nyang alam kubu kon nyan, kon nyan alam kubu. Bék salah. Nyang keujeuet geutanyoe mi geupike hinan alam kubu. Nyan kon, teuma kubu cit tajak bak kubu. Tajak bak kubu, insya Allah bikum lahiqun. Mudah-mudahan geutanyoe singoh akan taseutôt lambat dan cepat jih keunan cit talôb. Jadi ingat-ingat tajak keunan. Nyang masalah seubeuna jih geutanyoe di dalam nyan hana ureueng nyan. Di alam kubur, nyang geumaksud dalam barzakh kon sinan. Nyang keujeuet geutanyoe pike nyang hayalan, nyang droe hana pike. Nyoe lawét nyoe ureueng gabuk keu kiamat teungku. Beureutoh Turki kiamat. Tsunami di Aceh nyoe tanda-tanda kiamat. Ka banjir siat ka meugrak-grak nyoe tanda-tanda kiamat. Ka deuh gaboh ka duek keu kiamat, gabuk keu kiamat ureueng seupôt. Keupeue tapike keu kiamat, seudangkan kiamat jiôh that mantong. Nyoe droe teumaté singoh peue uroe na tapike. Keu kiamat pike, nyoe singoh maté nyoe, peue uroe na tapike keudroe teuh. Kiamat hana payah pike lé, memang jatah musim kiamat. Keucuali Megawati peugah nyan, oh, Megawati peugah kiamat hana. Óh lheueh nyan syeuruga that. Nuraka hana. Ijih nan ituléh Hajah Megawati. Nyan hajah nyan kon haji, nyan saban lagée sabon cap sampan, kon jalôi peugah keu sabon nyan. Cap mantong cap jalôi. Ilong jih hana agama, yakin lôn jih keujawen agama jih, awak seumah bak kayée. Bék salah. Ih, ka hana, itanyoe wajéb patéh kiamat. Wajéb iman lom geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun oleh Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gura na bintang meuhamô, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhuboh-huboh. Suroh Tuhan Israfil sangkakala bak watée nyan, langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard, setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wal suri, ihda asyarata dairatan, geujok peugét saboh surne 11 bundaran, geujok bak malaikat. Kiamat teujadi. Meunyoe hana teujadi kiamat, hana geureuloh donya bak manusia lé Tuhan. Zahara fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Peureuloh laôt, peureuloh donya, buet jaroe manusia. Nyoe donya geureuloh. Maka teungoh teugeureuloh donya mi, donya geugrader lé bandum, nyang geugiléng, nyang tacok aneuk keulereng sineuk tatiek, prrr, tageuti. Dari mata ulo keu mata teubiet, nyang ban tari donya. Nyan teuka kiamat. Nyang keujeuet ureuëng geupeureuloh donya gunong, nyan gunong keulabang donya. Lam gunong geuboh batée, geuboh peundomen. Ibeudôh awak nyoe uroe nyoe, iakueh batée lam gunong. Maka iroh labang, cok batée bak u laôt, itu, bak binéh pati ipeuduek. Teutrok tsunami bak ié. Meunyoe i laôt ka jeuet, teuma meunyoe itreun ié gunong, kukiek pungo. Bak u laôt meunan. Nyan, ka nyoe ka bak iakueh gunong, nyang keujeuet bék salah kiamat teujadi. Nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, droe teumaté singoh nyoe paki. Meunyoe hana beutôi ibadat, hana beutôi lidah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Hinan sumber, meunyoe ka lidah tapeulara, kon até kiban seulamat. Tahafai-hafai beudôh, beudôh joh hana peue-peue. Tapi ingat ngon iman iseulamat kon ngon hafalan. Pakon ngon kalimah nyan tamong syeuruga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimatu haqqin alayya nahya wa alaiha namutu wa biha nub'asu insyaallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul, kalimatu haqqin alayya, ngon kalimah nyan neupeuudeb lôn, ya Allah. Wa alaiha namutu, ngon kalimah nyan lôn maté lôn, ya Allah. Wa biha nub'asu, ngon kalimah nyan neubangkét lôn, ya Allah. Meunyoe kon lidah neupeulihara ngon até, hana teumeung mi atra nyan. Nyang keujeuet óh neujak bak kubu bék bungong neuba. Bék ié neujak siram. Meudoa keu ureuëng syik hana meucéh bak kubu icong u jeuet sira neuduek. Barangkapat neujak bak kubu hana leubeh nyan neujak peutoe droe lôn keu lôn lôb keunan sidroe teuk. Ngat teuingat teuk. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi meunyoe tajak bak kubu mi tabaca doa jeuet, kon han jeuet. Tapi kon tu nyang tujuan pokok jih neujak droeneuh akan woe keunan. Jadi meudoa hana meucéh sinan, dah i rumoh teuh jeuet, barangkapat jeuet. Doa nyang geuteurimong lé Allah nyang peurtama geutanyoe lidah teupeulihara. Lôn 74 thon ka umu. Ureuëng syik hana lé sapeue talé. Dan meunyoe maté lôn uroe bak Allah, lôn jeuet meusumpah di ateueh Quran 30 juz, sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuk. Meunyoe maté aneuk lôn bila han geubi tanoh lé tuan hana pat tanoh payah gantung. Na gasien kah? Hana nyoe, peurumoh lôn meuninggal di Samalanga, beuluasan kubu almarhumah, Allahummaghfirlah, Allahummaghfirlaha. Pernah ikheun saboh droe bak lôn, nyang peugah curhat droe lôn bacut bak droeneuh, ngon tu'oh kiban keuadaan. Watée Habibie mat nanggroe ureuëng di Indonesia, yum udeueng wat luar biasa. Ilôn ikheun lé mak ilôn teuh hana masa depan. Peue masa depan, hana keudée, hana neuheun, hana tanoh blang. Udeueng lé pamat, udeueng, neuheun na, kon ata lôn, ata ayah jih na likot rumoh. Jadi lôn peugah lôn nyan kon masa depan. Masa depan jeuem poh 12 malam, poh 1 watée seumayang, tasbeh, tahajud kepada Allah, itu masa depan. Ma aneuk nyoe pakiban nyoe, aneuk nyoe balong. Aneuk bék ka pike leukah, Allah awai geumeuseufeuet ngon razakon barô ngon muhyin. Oh nyan meumiton, barô geupeumaté. Maka setiap, ya, setiap meulata nyang di bumoe, rezeki geuatur beuna lé Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha. Setiap nyang meulata bumoe, rezeki geuatur lé Allah. Ka awai geuneuk rezeki, rezeki dua udeb. Bék ka pike leukah urusan rezeki. Mana uteuen ituboh lam uteuen, imeuaneuk lam uteuen, ikeumarom lam uteuen, ceurapée lam uteuen, meuruwa lam uteuen, musang lam uteuen, lanak lam uteuen, uleue lam uteuen, rayeuk mana uteuen lam uteuen. Ikah lam geupoh ka, lam geureupôh ka peulara, 'oh teungeut ya cu lé musang, pat nyang ka carông that kah nyan pun. Jadi jih awai geucok pulang lé Tuhan, masa tsunami meuninggal. Sueh até karena pakon hana lôn teumeung, hana bahagia meukeue udép ngon lôn. Lôn hana pernah ngiler keu péng ni. Karena Allah lôn peugah, ka 74 uroe. Nyang lôn ingat sabe bak Allah, ya Allah, watée saat tanyoe ureuëng peugah haba, al-kasura kalamuhu, le haba le sulet. Nyoe nyang lôn lakée bak Allah beugeupeuampon dosa. Saat maté hana teuntée. Meunyoe taingat keu maté nyoe lam kawan nyoe, na nyang maté lam minggu nyoe, putra nyoe, ci peugah that. Peue na persiapan? Nyang keujeuet peugah sakét that maté, hana sakét maté. Sakét maté lam syariat, na hakikat hana. Syariat lagée nyan, tapi hakikat kon meunan. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh. Nyan syariat, hakikat nyoe nyan ci peugah. Nyoe meuteumut. Oh, geutam aneuk bék kaduek ateueh bantai meuteumut keuh, nyoe nyan tujuan ci peugah. Nan tho, hana neupeu. Bék kaduek iyue rian meurapu keuh. Bék tatik, bék ma teuh hana geutho lé bacut jameun rok bang teupông pingan pakai. Bék deuh lu-lu pungong-pungong nyan di atas nyan teuh. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut, bék brok bantai. Kan nyan tujuan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, syariat jih geutanyoe mi bekerja, hakikat jih tujuan beutatuho. Jadi nyoe keuh inoe sabe lôn peugah, nyang keujeuet geutanyoe deungon ilmu takeureuja ibadat. Mi lôn peugah bak droeneuh, lôn meulakée bak Allah, watée maté beuseulamat iman. Karena pakon? Laén bandum tidak ada guna sama sekali. Hana guna bandum atra nyan. Watée tamaté peue na tapeutujaweueb, peue na tapuwoe. Nyang tapeujeuet ngon Allah putra. Nyang keujeuet lôn 74 thon ka umu, lôn hana ngiler lom ngon péng. Sampai ngon uroe nyoe. Lôn jak lôn peugah haba geuundang lé ureuëng, kon busong dada. Bék salah, lôn tem jak kon masalah peue laén. Karena keumuliaan droeneuh ka geujok, keumuliaan lôn geujok bak droeneuh lé Allah. Meulai lôn teurimong. Bék salah, kon lôn keubangga lôn peugah haba nyoe bak podium. Maka lôn harab syedara lôn meumandum, ureuëng syiek lôn nyang na sidroe dua, nyoe maté teukadang singoh lusa, peue peubeukalan. Nyang keujeuet ureuëng syariat, sakét maté geupeugah. Hana sakét. Lagée kaméng geupluek yoh udeb, lagée. Lagée kan kaméng? Lagée kaméng. Bak soe sakét maté? Bak ureuëng syariat, ureuëng cinta donya, kiban muphom, nyoe lôn jiikat lé ureuëng agam. Ha, jaroe likot ikat. Inong lôn éh jih. Inong lôn éh jih lam kama, lam kama, kama rumoh lôn peugét. Rumoh lôn peugét, kama, kama lôn, teumpat éh lôn bloe, jiikat lôn meunoe jih, ka éh dua, ilôn lôn eu ka lôn peutaneuk inong lôn jih. Oh nyan lemari lôn bloe, icok bajée lôn bloe jih. Nyan taseupôt icok moto lôn bloe, ya meu'en-meu'en iba lôn, duek likot. Ya pajoh rujak keudeh lé putéh, kalau ilôn eu keu jih pajoh rujak. Hanya ijak imé inong lôn, imé lôn. Punya peulaku inong lôn, kalon laju. Lôn kalon bak jih peulaku ilôn, lôn jeuet meunoe. Hai ya iba. Lôn neutanyong bak droeneuh na sakét, eh? Sakét kan? Nyan keu nyan sakét. Tapi meunyoe inong lôn ka pungo 20 thon ék hana irah, iek tairah, ôk tai tugoe ka meugeureumbang meunan, icok lé aneuk muda gampông Tingkeum iba u Pantai Labu, ék na beungéh dalam nyan? Bék meupantang keu keubuya ka jok juan apu. Pakon hana sakét lé nyan? Hana lé cinta, kan? Jadi sakét maté karena cinta donya. Nyang sakét that maté, jadi jak meurantau. Dia ka meurantau, ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ladang meurantau. Tameurantau luwa nanggroe u Malaysia. 20 thon ka tajak meuleuweue cut hana meugantoe. Adak maté ma teupih hana tawoe, kon nyoe lé. Bék tawoe-woe nyoe, kecuali ilét, ilét pih hana tawoe. Hana teupeu na, tapi 3 buleuen tajak Malaysia, nam boh tabloe moto. Hana jeuet tiket kapai tawoe gampông. Hebat that nak meugantoe. Sép peubeukalan, maka cepat pulang kepada Allah. Tidak ada perbekalan, maka takut mati. Nyang keu nyang sakét. Sabai jih hana sakét, watée tu keuneuk maté mi. Ureuëng meuileumé keuneuk maté, deuh geukalon bak bola mata geuhnyan jiteubiet lagée beuntuk manusia, beuseurban putéh, warna putéh beubeuntuk manusia. Peue jiteubiet nyan? Nur Muhammad. Sabab nyan udeb ngon nur. Muhammad nyoe bék neupike lé droeneuh, lagée droeneuh seumike nyan, Muhammad Gasien, Muhammad Kuto, hana kuto Nabi. Geutôi ék beuka santan wajéb tolan tapeucaya. Nan deungoe-deungoe nyan? Nan tanyong-tanyong bak ureuëng peurunoe pakon teuma Nabi hana beukah geutôi ék. Nan tanyong? Hana cit. Nyang keuh inan bahaya that. Tanyong, "Lam yatallim katuta mutlaqan abada, "Wa mata sa'a ba'as lam fi madad zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Nyan bandum ureuëng jeuet di Aceh. Tanyoe, man nan tanyong pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana cit. Lôn na lôn tanyong Nabi hana geumeulumpoe, hom ipeugah, hom. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe nyoe ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bak ilée teungeut meuseumeungeup hana, kiban cara keuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Nyoe bék baca mantong hana meuho tujuan. Nyoe keuh nyang peureulée peugah syariat tanpa hakikat. Ka hék ka patah igoe-igoe karab kiamat donya, hafai mantong Nabi hantom geumeulumpoe. Tateupeue hana, hana teungeut. Meuseumeungeup geutan, bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanom, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, uroe Minggu nyoe adroe ureuëng buta teungoh panton, boh keudée teungeut-teungeut nyang muphom gob-gob. Geutok ék beuka santan wajéb tolan tapeucaya. Lôn pernah lôn tanyong bak ureuëng pakon Nabi geutok ék hana beuka, ipiem lé tanoh geupeugah, nyang bak tanoh, nyang bak punggong. Ipeugah that. Jadi bék peugah baca-baca mantong, nyoe keuh nyang geumaksud syariat tanpa hakikat. Hana meuho tujuan. Ia ejek lé gob singoh, maka ureuëng nyang ipeugah Soekarno ngon Nabi Muhammad, hayeue Soekarno, nyang peugah ia kreh Soekarno cit. Nyoe kan salah droe, tapeugah Nabi gasien, tapeugah nyoe, tapeugah jéh, mulod Nabi rata meulasah, karab kiamat donya. Ureuëng lalée hayalan, Nabi hana taturi. Hana taeu Nabi bèk na taturi, nyan pungo lom. Lôn lahé bak ma lôn buta, ata ré meuculok capli laba, peue padahai capli tajaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuka buta mak. Ata tamamah iteubiet sifeuet keueung, meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, peue takheun? Sira. Meunyoe meunan taturi Nabi, kana na sifeuet Nabi. Taturi Tuhan, kana na sifeuet Tuhan. Kon taeu nyan, rot sifeuet taturi. Pak idu ata nyan, dalam dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan nyang wajéb, mustahil 20, harus saboh, jeuet 19, jeuet 41. Bak Nabi peuet boh, wa asyhadu anna Musa peuet boh sifeuet Rasul, peuet boh wajéb, peuet boh mustahil, harus saboh, jeuet 19. 19 bak Nabi, 41 bak Allah. Ôh tapeuseugét sama deungon 50. Nyang geumaksud deungon artikel 50, nyan keuh inan untuk mengenal Allah dan Rasul. Nyoe karab kiamat donya meunabi pih golom taturi. Nabi hana ék kon ié lipiem lé tanoh, ék hana ié tan. Seulama udeb Nabi sigoe geujak lom WC, kon geutoh ék, geubeuet gaki wie, geutamong lam WC, peue geukheun, "Bismillah, a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Contoh barang keu geutanyoe. Nyang keujeuet lam pi, bèk tapeugah Nabi nyan geuplah dada, geuplah murtad teuh. Jadi, Muhammad mi dan sekalian, sebagai syariat, dahir Muhammad memberikan syariat kepada untuk taikuti gobnyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian asoe syurga, meunyoe meunan geutanyoe taibadat nyoe harus berdasarkan ilmu. Maka lôn tiba ilmu, ilmu, ilmu sabe-sabe. Mak dan sekalian, karena pakon lôn peugah meunan? Sebab nyoe kan, nyoe kabeh acara tabaca doa sagai beu treuk. Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh, nyoe buleuen Ramadhan nyoe. Haba lôn peugah nyoe neuingat lidah neupeulihara, iri dengki bèk na. Buka puasa ngon ié leupie jeuet mak, nyang penting halal. Bèk lé baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin neukheun ramé-ramé. Pajoh peue nyang galak aju. Inoe ureueng Aceh gasien, meuting péng nyang gasien. Ureueng kaya dua droe sagai. Nyang peutama peujabat nyang kaya di Aceh, nyang keudua toke sabu-sabu. Nyan keuh ureueng kaya di Aceh. Nyan sabu-sabu di Aceh nyan hana peue peugah nyoe keuh untuk ipeureuloh moral. I Samalanga, i Samalanga, lam warong kupi uwak péng sabu-sabu. Idrop lé polisi, polisi nyan jak drop sabu-sabu jih peureulèe droe isi. Ijih hana peue, idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, 'oh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan kiban. Ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong peujeuet ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék, barô susah Cina. Uroe nyoe ureueng meukat sabu-sabu rata sagoe, Samalanga lam warong kupi uwak péng sabu-sabu. Buleuen puasa lagèe nyoe lheueh taraweh. Ipeugah bak lôn, yum 2 M siteungoh sikilo. Peue barang meuhai that ka meukat lôn peugah. Meumeuh hana meuhai. Isuk lam kantô bajèe peuleumah bak lôn. Ha, nyoe barang nyoe 2 M siteungoh sikilo. Mang geupeugah lé ureueng Samalanga gata raya pesantren, na sabu-sabu cit sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab cit lahé keu ilôn sa. Bèk salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyan ureueng kaya di Aceh inoe. Sikilo saboh miliar yum, kiban han kaya. Terus pejabat. Pejabat that keujeuet pejabat ka kaya, 80% pejabat ceumeucue ureueng nyoe. Hana malèe lé awaknyan, hana peue hireuen tapeugah. Inoe musala bak picok limoh ganjeue. Bèk asai na jabatan rata korupsi. Quran icue, pajak icue. Luar biasa di Indonesia nyoe. Ureueng hana masalah lé ureueng nyoe. Nyang ka awaknyan nyang kaya. Nyoe meunyoe salah keuchik-keuchik nyang kaya, kaya keuchik gampông lôn. Nyoe bèk beungèh lôn peugah nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik kaya, hai saboh M sithon péng. Saboh M sithon. Keuchik gampông lôn keu nyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe sekretaris, geupiléh ureueng bangai lam gampông tuha ketua peue, ka habéh péng nyan. Nyoe, idéh inoe ho mantong, lé meugreb baca doa, "Allahumma rzuqna halalan haraman," amin geu ramé-ramé. Oh, ban ka kaya ka trok abu rumoh, nyang ka kaya ka geujak abu, nyoe jijak warat gata. Bèk desya ngon Allah harta ka le. Meunyoe le péng di abu bèk warat, geujak giat nyang barokah meuseulok Jepang geutan. Nyoe kana toko, kana sawét, kana rumoh, kana galon, supo takue kareng gata hen. Nyang gata bèk jak warat, boh peubuet Arab ya unta seumeutök keudéh ngon péng gob. Dipeugah that. Nyan keujeuet mi haji sinoe sah, ibadat sinoe sah kon uroe akhirat, meunyoe hinoe ka sah, idéh ka sah. Meunyoe siratal mustaqim, meunyoe cikok hinoe ilôn sah, han teupat uroe akhirat. Jaga sinoe ilèe. Pelihara biar miskin hidup tidak ada masalah. Lôn hana sampurna mi. Lôn peugah baroe 74 thon ka umu. Hana sakét jadi ureueng neukul, hana sakét, sakét nyan na. Demam-demam biasa, han sakét nyoe gasien peue sabab manok neukalon meugeureupoh maté, na pernah sakét? Manok meugeureupoh maté hana pernah sakét. Nyang maté-maté sakét soe ureueng kaya, maté siblah badan. Nyan maté atai teungoh saboh treuk, nyan maté siblah treuk. Saboh tuboh lhèe goe maté nyan, baru beutôi-beutôi maté. Nyan ureueng kaya, ureueng gasien hana sakét bèk salah. Geutanyoe maha adé Allah Taala. Leumô peuet boh aki. Rahim mai ubé ôk, bidan hana sapeue tan. Na tom deungoe leumô operasi rumoh sakét wab melahirkan? Hana, di droe bidan na, dumpeue na, tapi bah rumoh sakét. Mampai nyang keuchik kalon that. Itulah keadilan Allah Taala, sifat adil Allah. Bèk hana teupat, keadilan Tuhan hinan iduek. Maté hana teupat timang ladôm. Teusalah, nyang keujeuet bandum Allah beri itu hikmah yang terbaik bagi Allah. Geubri keu geutanyoe. Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, karena teuh udép dua uroe teuk nyoe kadang singoh kadalusa. Jadi, geutanyoe tajak bak kubu buleuen uroe raya, tajak saweue ureueng syik teuh beurangkapat jeuet, hana meucé keudeh teuma tajak keunan, keumbali lôn peugah bunoe teuh phon akan tawoe keunan. Teuma trok keunan bèk teuarah muka, bèk teuapleh ié lam kubu, bèk teuasipreuk bungong. Taba Yasin, taba Yasin lagèe trok. Nyan Yasin nyan kan ipeugah, bid'ah baca Yasin buleuen puasa, malam Jumat. Malam Jumat tabeuet. Bèk tapeu-upah bak gob. Karena pakon? Malam Jumat Saidil Ayam. Awai nyan Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyan na bak Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Nabi laén hana Muhammad, hana sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureueng nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin dah sian, Yasin meukan keu Yasin Muhammad. Jadi tabeuet malam Jumat surat Yasin tabaca aula fa aula laka. Saidil ayam malam jih, saidil manusia. Malam jih nyang tabaca Muhammad gèt. Nyan geuyue beutabi peugah lé keudeh bid'ah. Jadi tabeuet keudroe teuh, tajak bak kubu ureueng tabaca doa, tabaca Yasin, jroh mi. Beutabi peugah inoe bid'ah, kiban peugah bid'ah lé gob. Ide tanyoe bid'ah, ide tanyoe hana beutôi gob, gob hana beutôi tanyoe. Nyoe tahuköm na meusaboh kawan dan beutôi. Jadi ureueng han beutôi pakon Teungku, ipeugah hanjeuet seutôt ulama, keumat bak Quran ngon hadis. Meunyoe bak Quran tamumat boh maté ma tahan trok bak ileumèe. Pakon lôn peugah meunan, Iqra baca, baca bak Quran. Iqra baca, baca bak Quran, beuet kon bak Quran, beuet bak alam. Iqra baca, beuet bak alam kon bak Quran, baca bak Quran. Pakon beuet bak alam? Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas. Quran hudal linnas, petunjuk. Quran petunjuk untuk manusia. Beudôh droe na jak keudeh bak jalan itam. Trok keudeh kan kalon petunjuk u Medan. U Banda Aceh. Petunjuk u Medan. Droeneuh dong aju inan tatah bajée ka 2 minggu meurumpok ngon lôn. Hon ya, ya wak. Petunjuk u Medan, dah pujan naik motor mah. Kudong bak petunjuk, bodong jam 20 thon inan. Hai petunjuk u Medan, dong aju inan meunyoe trok. Trok neudong bak petunjuk nyan. Meunyoe meunan kiban, moto nyang seutôt petunjuk, bak jak luwa ngon trok keudeh. Jadi, mita ulama yang tahu dengan Quran, na trok iéleumé. Nyan peugah na pakai ulama, pakai Quran mantong, pasal trok iéleumé. Nyan keuh jeuet mi jipasut, difitnah bermacam-macam, nyoe menghancurkan Islam supaya droe bék bersatu. Peugét kesatuan Islam lam gampông, saboh gampông ilée. Ngat jeuet ureuëng laén teungoh bersaudara meumandum. Kureueng leubeh bék that tapike, aneuëk muda saban nyan. Uroe jéh neukalon watée na Brimob trok u Aceh ngon teuntra. Leupah seunang that ureuëng Aceh. Teuh meurumpok sabe-sabe Aceh lagée sidom teubeudeueng saléng hormat. Jinoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Di Aceh rata simpang ka lahé PS lom. Putra PS teungku preman teuteumpat. Barokan hana lé dan di Aceh. Keunan teuntra ngon Brimob tu Honda meumeuketek that. Trok-trok ka ukeue dong. Nyoe Brimob hana lé teuntra ka u gampông. Mugreb bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Wah, bu, bu, bu. Ureuëng karab maté lam meuseujid lhée droe. Nyang barokon sipatu-sipatu meulabô ngon leuhop jak dong seumayang keunan. Nyoe jinoe teuh keamanan goe ka geulet leumo tandeueng saboh lé. Man kan cukôp gura teuh, nyang keujeuet gét lom geubi trok awaknyan deungon gét. Watée na Brimob gét ureuëng. Nyang gampông lôn patéh Samalanga, punoh Honda ateueh jalan watée keunong gempa Pidie Jaya. Keuneuk teupeh Honda ngon moto. Picok moto, Honda oleh Honda, bak takue bajée man. Amé moto ulo-ulo hana keuturi kamoe awak kah. Bah moto awak Aceh, bah Honda awak Aceh. Kamé moto ulo-ulo hana keuturi kamoe awak kah. Peue basa ipakée? Meunyoe lahé bak ma aja agam, ngon awaknyan bak kah meulhö barokon keupeue iplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa hana jeuet leubeh kureueng pakon? Nyoe keuh sifeuet ureuëng lôn, syedara lôn, peuleumah beuhe bak ureuëng inong, peuleumah carông bak ureuëng buta. Gampông lôn ipoh aneuk keumoe lé Brimob teulheueh igoe, woe gampông ikli. Lôn ipoh lapa soe poh sipeugah, lôn adoe yah pih apoh ni yatim soe poh sipeugah. Ilôn ipoh lapa ka sipeugah soe poh. Ilôn ipoh la, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh sipeugah kon na jieb darah bak apoh aneuk mé, soe poh sipeugah. Ilôn tampa kulét Brimob apa, oh nyan salah droe keuh. Su-su lagée beh ula halôh meudeh teungku. Nyan bansa tu, nyang keujeuet lagée nyoe tarasa. Nyang keujeuet mi lôn peugah cuba peugét keusatuan Islam ilée di lam gampông nyoe. Sabe syedara beusaléng mumat jaroe, beusaléng seunyum mi. Bék tameubrok-brok walau dia kaya atau kita miskin. Setidak-tidak dia hai tabantu, bék tapeugét peutamah brok. Hai meunyoe gét si tabantu syedara. Bak inoe meunoe watée peureulée peugah meudeh lagée ureuëng nyan geupeugah. Ureuëng nyan mangat até tadeungoe. Ureuëng awak, ureuëng gasien ngon awak, ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, awak ureuëng gasien tamong syeuruga. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien geupeugah awak ureuëng gasien tamong syeuruga 500 thon. Seunang droe tadeungoe. Jinoe peue jih hana ureuëng peugah lé. Jinoe peugah, pakon hana peugah lé. Ureuëng peugah nyan ka bri kaya dum, pane geupeugah lom. Ngon bék tamong ngon nyan. Nyang keujeuet maka uroe nyoe mi dan sekalian, bék 'oh mangat le leuet, bék 'oh gét le hawa. Peustabil mantong leubeh gét. Nyang keujeuet meudoa mi beurangkapat geuteurimong, tabaca doa biôk, ad-doa usul doa sejahtera ureuëng mukmin. Nyoe nyang lôn peugah bunoe kon nyoe hikmah buleuen puasa jih. Buleuen puasa besar sekali hikmah jih. Geutanyoe tingkatkan amal, taraweh, taraweh hana wajéb, tapi wajéb jak buleuen puasa, bék neujak buleuen Syawal, hana taraweh lé Syawal. Jadi buleuen puasa wajéb, puasa wajéb dan puasa sunat keureuja. Nyang bék salah, sabab meunyoe na wajéb hana sunat, na sunat hana wajéb, nyan hana makna bak Allah Taala. Jadi nyoe nyang penting. Nyan puasa tingkatkan amalan, zikir meunyoe peue nyang jeuet neubaca Quran, peuubeuet volume untuk peugah keu gob, pajoh makanan peue nyang na, bék peue nyang meuteumong neubloe neupuwoe, leubeh bak ulée mu'uet pih geutanyoe teuh buka puasa, hai taraweh hai tajak nyoe kon makna sama sekali. Nyang keujeuet mi lam Islam berhenti makan sebelum kenyang. Geupeugah lé Nabi, berhenti makan sebelum kenyang. Neukalon ureuëng teuga that keu seumajoh ka keunong DM. Watée ka DM barô peucéh bibée, keupeue lam ka keunong. Watée nyan meunyoe taikot Nabi peugah si hana peunyakét, berhenti makan sebelum kenyang. Nyoe ka meunan taun punya meuteumong ju. Bak ka keunong peunyakét DM barô bék peucéh boh gantang. Watée kana nyang keujeuet mi lôn peugah agama Islam mandum beutôi. Sempurna Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaihi. Malam baroe lôn peugah bak meulaboh masalah sunat, sunat Rasul. aneuk geupeusunat Rasul geupeugah haba bak lôn, lôn peugah keujadian thôn 82, lôn buka masalah khatan Nabi pat di Kuala Simpang, peresmian pajak pagi Kuala Simpang. Beungoh-beungoh, itanyong lé awaknyan bak lôn bak keudè kupi. "Teungku, beuklam na neupeugah droeneuh sunnah Rasul, kiban meusu sunnah?" "Sunat, sunnah lôn peugah lôn, kon sunat. Sunat tapeubuet geubri pahala, hana takoh tapeureuh-reuh hana desya, nyan sunat kheun. Nyan sunnah, sunnah Rasul." "Peue teuma sunnah?" "Hana iteu'oh cit sunnah," lôn peugah, nyan meu'ah lôn peugah mi. Na pisang inan dua boh. Beungoh bak keudè kupi, lôn cok pisang saboh, pisang ayam, meukulét saboh, hana kulét saboh. Lôn tanyong bak kah, nyoe pisang dua boh, meunyoe tapajoh nyang meukulét, nyang hana kulét soe mangat lôn. Oh, mangat hana meukulét, hana ueh, peue cit ka tanyong droe tuna-tuna, kajak uroe keudeh lôn peugah. Meunyoe meunan atra nyoe, maka uroe nyoe ka jiikuti lé ureuëng laén. Nyang kon Islam nyoe ka jipeusunat droe. Nyoe menunjukkan al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama ini tinggi dan sempurna. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet geutanyoe mi suri tuladan, contoh yang baik pada Islam. Nyang bék salah. Geutanyoe ureuëng Islam brok akai, gok tai tamong hai jeuet. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, jinoe na awak kafé-kafé le ka itamong Islam. Awaknyan itamong Islam kon teupeungaruh ngon peue laén, dengan kenyataan Al-Quran, kebenaran Al-Quran itamong Islam. Nyang keujeuet geutanyoe bék tinggai mi, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, peugét keu suatu gampông ilée saboh gampông, beuna muslim, beumeuri Islam. Nyoe meunan dayah nyoe bék sampai maté. Bék sampai maté dayah mi kiban cara. Sabab nyoe peureulée that dayah ukeue. Meunyoe ipeugah lé gob, ubé ipeugah, boh peubuet aju. Meunyoe keusulet hana meucéh ureuëng, sarepa nyang iduek keudroe sulet, meunyoe ureuëng sulet. Geulong meukat ubat. Jak komentar lé ureuëng ku kasé meukat ubat. Peue teuma hina meukat ubat lôn peugah. Dokto ka ubat cit meukat. Toko ubat padang lebu bibiré ka ubat cit meukat. Peue nyang hina teuma? Hina karena péng hana, meunyoe buet pane hina nyan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Geupeulahé nyoe geubri buet lé Allah, buet Allah bri pane hina. Hina awak hana péng sagai. Geuboh nan lé ma ta Abdullah. Oh, hana péng riak u keudè, hei lé ureuëng idolah, ada dua teunek lah. Geuboh nan lé ma ta Ismail. Tajak u keudè meuhana péng, hei lé ureuëng maé, ada dua nek. Tabeudai tangeh hanjeuet jago, teupo rengkeue mi bidang meutajah hanjeuet, jaweueb ureuëng, tai maé ni lé mau. Pi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meulasah, tai meugrek teupo moto lagak tan, tom daeu nyang geutalagak, hantom takalon, 3,3 M saboh teupo moto nyan. Geujaweueb ureuëng seumayang atas nyan Ismail Mauni. Tatajwid roh ma makhraj leungkap nyan wab na péng. Nyang keunyan taga hina ilôn hana péng. Bék salah, laén hana hina. Oh, ureuëng meukat ubat sulet, meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat. Meu'ah teungku, imum syik meuseujid dum sulet jinoe, meunyoe nyang sulet. Panitia meuseujid sulet, meunyoe nyang sulet. Peue takira ureuëng teubiet gampông pahala jih sulet. Aneuk miet 10 droe geupeugah proposal 100 droe. Oh, itreun bupati u lapangan aneuk miet dia peudong keunan nyan hana sulet jih peugah. Sulet. Oh, nyan hana pueng ibi péng, hanjeuet meusulet, han ibi 17 goe keudeh. Keupeue meusulet? Nyan meusulet hanjeuet. Nyang keujeuet meunyoe meusulet, pat nyan iduek sulet. Bék salah, nyan tsunami Aceh barosa. Kiban dum jai ureuëng sulet. Pinah manyét ureuëng Aceh, kafé, bi bu ureuëng Aceh, kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh, kafé. Hana roh awak tanyoe. Awak tanyoe jikot atra nyan na lom. Meuhana kafé barosa, maté ureuëng lom di Aceh 1 juta teuk lé tsunami. Hana peue pajoh. Hana ibi lé ureuëng Aceh. Man bi bu kafé Aceh, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Bi bu ureuëng Aceh kafé, peugah rumoh ureuëng Aceh kafé. Pinah manyét ureuëng Aceh pi kafé, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafé ngon bu nyoe. 10 goe buet kafé, gét buet kafé. Nyang hanjeuet peugah gét kafé ngon Islam, nyan murtad. Tapi meunyoe buet jih ngon buet nyoe gét buet jih, nyan gohlom murtad. Meungon bui teungku mantong gét bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kan hai tupom peue asèe. Asèe kiamat donya mi hai pajoh babi, kan hai tupom peuen bui nyan di awaknyan. Kai turi makanan droe. Bui hai pajoh ék tupom peue asèe, di asèe pajoh babi tupom peuen bui. Kalon bansa tinoe. Haba insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra aneuk yatim, lara punggong ipasoe. Soe paléh jih ngon bui, jipeugah that. Inoe meucarông-carông bui ngon geutanyoe mi, 9 boh aneuk tanyoe man 9 boh jeuet keu bui. Tanyoe lhèe boh aneuk ram saboh jeuet keu ureueng, man ka urusan tanyoe, urusan gob. Bah meunan keudeh. Nyan keujeuet maté geutanyoe tinggai aneuk nyang dapat memberikan doa kepada geutanyoe. Meunyoe seumayang droeneuh tinggai bak aneuk yue kada, bèk bi breueh, hana peureulèe. Yue kada bak aneuk mantong leubeh sah. Doa ngon aneuk hana hijab, nyang laén bandum terhijab. Maka nyoe peureulèe pendidikan agama, bantu nyoe, bèk lagèe panyöt kureueng minyeuk. Nyoe duna ureueng kaya meu-WC ié tan, kiban cara nyoe? Hana sayang, eh? Habéh péng teuka that 10 juta nyan péng habéh tapeugöt. Seulama meungalir ureueng geutong ié keunan geujak seumayang, seumayang nyan droeneuh meungalir pahala kepada Allah Taala. Itulah sedekah jariah. Nyan kalon iga lagak-lagak dipeugah Kristen nyoe cukôp hayeue-hayeue kai peugah bangunan teumpat beribadat. Keubah peugah ni seumaras mampu. Ijih na gampông seudeukah keudroe, tanyoe inoe ibeudôh gob nyang mita seudeukah bak tanyoe. Teupeugah cit seudeukah pih hayeue that. 2000 péng meurumpok syeuruga. Geupike syeuruga keu peuleueh peumeuria meudeh di ureueng. Hai 2000 jeuet tamong syeuruga. Nyoe jinoe ureueng mita seudeukah, ya subhanallah, neukalon keudroe macam-macam cara. Neuék moto teuga ngon lomba deungon dupa. Iban Aceh jiéh awak mita seudeukah di Kedah, 30.000 seumalam kama. Ureueng nyan digoheng. Nyan macam tipe na. Watèe itreun ia mita seudeukah, trok bak lampu mirah lagèe manusia tanpa dosa. Ngon bajèe koko, ngon ija krong, ngon kupiah putéh. Iwoe peudemi Allah lôn jipiep sabu-sabu. Teungoh malam hana teungoh, tanyong Teungku Bani ipat, ngon lôn rab karu. Keubeutulan kamoe hana kama malam nyan. Nyoe kon tapeugah bandum, tapi le manfaat nyang lagèe nyan. Bèk salah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyan Sungai Raya, nyan ka jeuet supir droe barokon ya, amé ureueng laén. Nyoe ka jeuet keu nyan keu supir, ka até beungoh jak keudeh. Kana sen, Honda kana, dumpu kana, ateueh nama meuseujid, ateueh nama nyoe, nama jih keudroe. Memang diperjualbelikan agama uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe mita kaya ngon agama, mita pangkat ngon agama, mita keududukan ngon agama, peulheueh ureueng ngon agama, peugah, peupakè ureueng, fitnah ureueng ngon agama cit. Agama meungata ho nyang teumé barang kaho keudroe. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe pat na bangunan. Daripada tajok ho laén, keunoe jok walau 2000, walau 1000. Ka leubeh gèt na bak droe, meuseujid droe teuh na, setiap saat membantukan kepada masjid. Tajak bak Jumat siminggu sigoe, tatiek péng 2000 lam celeng, peue salah. Kan makna hanjeuet tabi kur laén, tapi hana tatu'oh manfaat itu siapa. Hoi manfaat péng nyan. Ka pasti teupeue, ho. Na nyang kiban ipeusewa. Jih mita péng keu meuseujid, moto-moto jih ikoh sewa 300 siuroe, supir jih 100 jeuet 400, makan 100 jeuet 500. Sigoe minggu ijak na péng jih 500 siuroe, na péng jih sigoe minggu 3,5 juta. Keu meuseujid gohlom teuh na 600. Oh, tapeugah, ha, bak lôn hanjeuet buka aéb gob kiban kai. Nyang hanjeuet buka aéb lam Islam mi, droeneuh berbuat salah sigoe. Kon berkekalan, tôb, bèk peugah. Sigoe. Neusengaja atau tidak sengaja sigoe, tôb. Tapi meunyoe ka berkekalan kesalahan, hana geuyue tôb lé geuyue peugah. Nyoe tapeugah hanjeuet buka aéb gob. Ibeudôh ureueng ék teuh mak teuboh-boh, randal lantak aju, keu hanjeuet buka aéb kau pajoh aju. Meunan bahasa jih. Nyan keujeuet mi bèk dipeubangai ureueng Islam. Mudah mantong. Ureueng nyang ka ipeugah hanjeuet meupolitik ureueng Islam. Ipatôh ié lam bungong lé awak kan lé awak laén jeuet. Politik hanjeuet nyoe. Nyoe keumi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet keumbali keupada ceurita bunoe lôn peugah, ureueng Aceh peusaboh droe, saboh gampông beujroh ilèe, peuleumah suri teuladan pada orang laén. Meunyoe na keusalahan barokon nyang hana neupeugah haba, meunyoe hana meu'oh uroe nyoe, neupreh uroe raya. Nyan uroe agam teuh meungasya uroe raya, pih nyan payah peusudi ladôm, keunapa? Meungasya lôn lahé batén donya akhirat. Nyan meunyoe hana meukri ureueng payah tatanyong si nyang lahé peue nyang batén peue. Nyoe lahé na kacok udeueng, nyang batén na roh meurat ateueh ma namiet, nyan pih hanjeuet tapeumah barang keuhôi lé nyan. Sabab lahé batén hana ipeugah nyang batén. Nyoe tapeuteubiet inong hana peue nyan. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, jadi saling bermaafan ni. Nyan mudah-mudahan jroh pula. Bèk that neupike keu udép nyoe. Rumoh raya neupeugah keu rumoh teuh-teuh. Até maté hana geupeutamong rumoh nyan u dalam jih. Nyang sijingkai kawanan tanoh kepada nyang ingat. Nyang keujeuet maka lôn peugah, kon hanjeuet peugah rumoh rayeuk, ingat jeuet hana masalah. Tapi kembali lôn peugah, bunoe bèk lupa kepada Allah. Besar peurumah tidak masalah, banyak peurumah tidak apa-apa, tapi diperbudakkan oleh harta. Sabab maté mi, laén hana teupeugah laén. Nyang keujeuet watèe ka maté geutanyoe meunyoe na aneuk lam donya nyang na ilmu agama. Ayah dan bunda serta gurèe ureueng nyan ban lhèe geupeumulia. Meunyoe na salah meu'ah talakèe, akhirat teuntèe asoe neuraka. Jadi meunyoe hana talakèe meu'ah meunan lagèe nyan. Óh nyan Allah geupeugah rasul, Allah, rasul dan ureueng syik teuh. Lheueh mengabdi kepada Allah dan Rasul, kepada orang tua, kon kepada orang lain. Nyan peureulèe tajaga mi. Sabab meunyoe hana ureueng syik teuh, hana udép tanyoe, hana ayah, hana soe ibu tanyoe, hana gurèe, hana Rasulullah jalan tanyoe. Ka tahu mandum nyan? Jadi perlu sama sekali harus tatakdim keu gurèe, neubi ijazah, takdim keu nang mah pusaka kaya. Bèk tafitnah seorang guru. Nyan bèk salah. Bandum tabahu-membahu, jaga-menjaga. Mudah-mudahan teuh seulamat neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mi sabab inoe fitnah teuga that itamong. Al-fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Jadi tabaca doa, baca na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah pangulée ummah. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jujur saah dosa neuampon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli famili sejahtera neubri dunia akhirat. Aceh mulia.